Okay, hello and welcome everyone to day 2 of our training. Thank you very much for joining. Please note we have live interpretation available to Thai. So if you would like to change the audio channel, you can click the button at click the button at the bottom of your screen and choose Thai as the interpretation. Okay, so yeah, welcome everyone to this third round of workshops that we are hosting for listed companies and financial institutions in Thailand, where we today are providing training on corporate greenhouse gas accounting. My name is Fred. I am from an environmental organization called CDP, who runs the world's largest platform and framework for corporate environmental reporting. Some of you may remember me from the previous workshops in May and June, and it's nice to be back in touch with all of you again today. I am based in CDP's Hong Kong office, where we work with companies throughout Southeast Asia, including Thailand, and I will help moderate today's workshop. Before we get started, just a few housekeeping rules. All participants are muted on entry to avoid any background noise. If you have any questions, please feel free to submit them in the Q&A chat at the bottom of your screen throughout the event, and we will do our best to answer them. We will also have multiple Q&A sessions today to answer your questions. And lastly, this webinar is being recorded, and we will share a link with you to the recording and to the slide deck after the event today. I know many of you attended the workshop with GRI yesterday and are familiar with this, but I would like to briefly share some information and context as to why we are here today. This capacity building program is made possible by the UK government through funding from the Department for Business, Energy and Industrial Strategy, and the project is called UK-Pact Green Recovery Fund. And this program is part of the UK's commitment to tackle climate change, and they work with partner countries and organizations such as CDP to pursue greater climate action. Alongside our partner, the Global Reporting Initiative, or GRI, we are delivering capacity building and training for listed companies in Thailand on corporate ESG issues, or environmental, social, and governance issues throughout 2021. From CDP's side, we are focusing on best practice when it comes to corporate environmental action and reporting in the context of the Task Force for Climate-Related Financial Disclosures, or the TCFD for short. Our partners at GRI are focusing on how you can align your business goals and KPIs with the Sustainable Development Goals. We have divided these training workshops into one beginner workshop, 2 advanced workshops, and 1 capital markets workshop. The beginner workshops have already been completed, and so has the first round of advanced workshops. From CDP's side, in the beginner workshop that we held back in May, we introduced the TCFD. If you didn't attend this workshop but is interested in learning the basics of the TCFD, I highly recommend that you watch the recordings that are linked on the screen. Again, we will share the slide deck with you after the event. And the slide deck and the recordings are also available on the Stock Exchange of Thailand's website, so you can find it there as well, setsustainability.com. And then the first advanced workshops that we held in June focused on climate risk assessments and climate-related scenario analysis. The recordings of this workshop is also linked on the screen and is available on the Stock Exchange of Thailand's website as well.
that brings us to today's workshop. Building on the two first workshops and after receiving feedback from you, the participants, we decided to host today's workshop on the topic of greenhouse gas accounting. It will be suitable for companies who are new to this topic and also for more experienced companies who are looking for updates and best practice in this field. I have included some of today's intended learning outcomes on the screen. For companies who are new to this topic, you will learn some of the basic elements and variables involved, as well as how to take first steps towards completing your own greenhouse gas assessment. For more experienced companies, this session will provide examples of best practice as well as insights from other experienced companies on how they go about greenhouse gas accounting within their own organizations. So again, thank you very much, everyone, for joining us today. And a big thanks to the UK-backed Green Recovery Fund and the British Embassy in Bangkok for making this capacity building program possible. And also, I want to give a big thanks to our partners at the Stock Exchange of Thailand, who is providing invaluable support for us in developing and delivering this project. Here you can see the agenda for today. The workshop will take approximately 3 hours with a break in the middle. First, we are pleased to be joined by Mr. Matt Sprague from an organization called South Pole, who will provide about 2 hours of training on corporate greenhouse gas accounting. And again, feel free to add questions in the Q&A box throughout the event if you have any along the way. After the training, we are joined by the Thai Greenhouse Gas Management Organization, or TGO, who will share about the TGO Greenhouse Gas Verification Protocol. And then finally, we are joined by Charwen Pokpan Group, who will share their insights and experience with greenhouse gas accounting. So without further ado, let's get started with the training. I am pleased to introduce Mr. Matt Sprague, Associate Director and Principal Consultant for Climate Strategies with South Pole, to provide training on greenhouse gas accounting. Matt is a passionate energy and decarbonization professional, currently leading South Pole's consulting services for clients in Asia. He is highly focused on delivering greenhouse gas accounting support and decarbonization pathways to enable clients to work towards their own sustainability and net zero ambitions. So with that, I will hand it over to you, Matt. Thank you very much. And I will stop sharing my screen. Thanks, Frederick. And I will start sharing mine. Give me a second. There we go. Can you see this? Yeah, I can see your full screen. Okay, perfect. I mean, I might skip over this slide. Frederick's already done a very good introduction, so thank you. I'll just touch on the role that South Pole plays very briefly. We're a climate consultancy founded in 2006, and we have operations in 28 locations around the world, over 550 employees. We were initially founded as a carbon project developer, but since then gone into all consulting space around carbon to support our clients on the climate journey, from greenhouse gas accounting all the way through target setting, whether that's science-based targets or net zero, and supporting them on reduction and carbon compensation and neutralization work as well. So today we're going to be covering 2 sessions. The first session is an overview of greenhouse gas accounting, where we're going to touch on the background to greenhouse gas accounting, the benefits, and an overview of the Greenhouse Gas Protocol. And then the second section after the break will be covering greenhouse gas accounting processes for businesses. So we're touching on the process for business purposes, boundaries, scopes, and data collection, greenhouse gas reporting, some common challenges, and then at the end we're going to include a couple of case studies to put it into context.
Each session will run for about 50 minutes, and then we'll have a Q&A at the end. So session 1 is an overview of greenhouse gas accounting. I've covered this slide. As you can see, we're based around the world, and we help mitigate climate risk and creating value for our clients on their sustainability journeys. Some of our work includes developing offsets for over 170 million metric tons of carbon dioxide and enabling 140,000 gigawatt hours of renewable energy generated. We've undertaken over 1,000 carbon emission reduction projects in over 50 countries, and we help invest over $2 trillion screened for climate risk work. To give you a brief overview of the climate journey, so it starts off measuring your footprint and your risks. So that's where greenhouse gas account comes in, and that's the topic for today's session. But this is also where we include things like Task Force for Climate Related Financial Disclosures, TCFD, as Frederick mentioned, and getting a good handle on your climate exposure. The next step is then setting the roadmap and creating targets. So being near-term science-based targets in the next 5 to 10 years, or whether it's a long-term 2050 net zero target, for example, and there's multiple other options along the way. Step 3 is about reducing your footprint, so supporting clients in purchasing renewable energy, decarbonizing supply chains, and implementing energy efficiency and other renewable projects. The 4th step's on financing climate action. So this is either through purchasing carbon credits, renewable energy certificates, or setting up impact funds and broad financing opportunities. And then finally, it's around communicating and leading. So supporting your businesses in taking a leadership position and communicating your successes and also your targets. So some reasons to do greenhouse gas accounting. So it is a global issue. We're all aware of climate change and that it's in the news all the time. And as you can see on the left-hand graph here, this is the percentage change in carbon over time. So we've got Thailand in blue, which is up 200% since 1995. We've got Indonesia is around 180%, and the big ones, obviously China, up around 280% growth since 1995. Current carbon emissions in the atmosphere are around 35 billion tons per year, and that has significant impacts on the climate. So currently we're setting emissions targets at a national level, which aligns with around about a 3.5 degree global warming. And even with the increasing ambition of global governments, it's still looking around 2.5 to 2.9 warming, whereas scientists have suggested that we need to limit that to 1.5 degrees to mitigate the worst effects of climate change. And that equates to net zero by 2050 on a global level. As I mentioned, Thailand's emissions rose by around 200% between 1990 and today, with the highest increase being in the energy sector. Globally, surface temperatures have increased between 0.2 and 0.3 degrees Celsius per decade. And we're now seeing around about a 1 degree global warming average from pre-industrial levels, noting that we're trying to limit it to 1.5. So we're already 2/3 of the way towards the limit. And the Thai government's climate target of 20% below business as usual in 2030 is not in line with a 1.5 degree pathway either. Very quick introduction to Climate Change 101. So all the activities that we do, whether we're driving, flying, making things, growing food, generating electricity, throwing things in the bin, these all have greenhouse gas attributed with them. They get released into the atmosphere. And as these gases get released, they capture additional heat from the sun, and that warms the planet. And as that warmth comes in, that increases the energy level in the atmosphere, which is where we see the extreme weather events, increased rainfall, higher cyclones, greater bushfires. And those impacts are here today, and they're impacting us now. A quick snapshot of Thailand's greenhouse gas emissions in 2018, 61% was from energy, 17% from industry, 16% from agriculture, and then 3% from
land use change and forestry, the Lulyukuf, and then 3% from waste as well. So the energy sector is highly carbon intensive in Thailand. So we go into greenhouse gas accounting introduction. So a quick history on the important events relating to greenhouse gas accounting. In 1990, the Intergovernmental Panel on Climate Change, the IPCC, released their first assessment report, and they've just released their 6th assessment report in 2021. And it's changed significantly over time, and it's become even more urgent to take rapid climate action. The other key things to note is the 1997 Kyoto Protocol, which was really the first congregation of parties, or COP, where we saw large-scale global buy-in to setting ambitious climate targets. That period is now nearing its end, and we're taking into the Paris Agreement term. So in 2015, the Paris Agreement saw 190 something, or pretty much all the countries in the world set targets and agreed to try and limit global warming to well below 2 degrees, aiming for 1.5. Other noticeable things to mention here is CDP was founded in 2000, and in 2001, the WRI and the WBCSD published the Greenhouse Gas Protocol, which is what a lot of companies still use today to account for their greenhouse gases, and that's what we'll come on to in a minute. 2006, South Pole was founded, and in 2015, the Science Based Target Initiative was launched to support companies to set emission reduction targets, and now net zero targets. So some of the applicable programs and standards that we work to across all of our clients and are becoming more and more common is the Greenhouse Gas Protocol, which gives you the rules on how to do greenhouse gas accounting for different products, services, and organizations. And it's becoming the standard for greenhouse gas accounting. The next one is science-based targets. So the Science-Based Target Initiative gives the best guidance on setting short-term targets and also now long-term net zero targets, and following the best climate science. ISO 1464 is an international standard also for quantifying greenhouse gas emissions. It's important for organizations, and then also how to establish a greenhouse gas inventory. And finally, whilst it's not a program or a standard, it is becoming the common target set by a lot of people is net zero. So net zero carbon dioxide emissions are achieved when the emissions from your organization is balanced by carbon credit removals from the atmosphere. And it's a long-term, often 1 to 3 decade target. So understanding which sector your business operates in, there are sector specific guidelines, especially with the SBTI, that are unique to your sector. So make sure that we need to make sure that we follow the most applicable guidelines. So why do greenhouse gas accounting? Now we've got 5 key reasons here to undertake accounting. The first one being managing greenhouse gas risks and identifying reduction opportunities. So understanding your climate exposure and your climate risks helps also identify energy saving and cost saving opportunities across your entire value chain. And setting greenhouse gas targets and measuring and reporting is you need a strong baseline and strong greenhouse gas accounting processes. They support public reporting and participation in voluntary greenhouse gas programs, including reporting to CDP and TCFD as well. They're required for participating in mandatory reporting programs at a regional, national, or local level. And they can also support participation in greenhouse gas markets. So carbon credit trading programs, and also participating in cap and trade schemes, either that being a compliance market, and then where there's carbon taxes are involved, it's necessary to do your gas accounting so you can pay the correct levels of tax. And they're also good for marketing sometimes, so they can recognize early voluntary action. And we're seeing greater drivers
across the market for taking action now. So in terms of the Greenhouse Gas Protocol, we're going to spend a little bit of time running through what it is and how it works for organizations. So the Greenhouse Gas Protocol was launched in 1998 by the WRI and the World Business Council for Sustainable Development. It's a multi-stakeholder partnership of businesses, NGOs, governments, and other organizations. And as I said, it's the most widely used accounting tool to measure, manage, and report on greenhouse gas emissions. The Greenhouse Gas Protocol has 5 key principles, and we need to make sure that we follow these when we're doing our accounting to make sure that the baseline is robust and can be audited and verified by external parties. So it needs to be relevant. So it needs to accurately reflect your business and the greenhouse gas emissions of your company, and it serves the decision-making needs of others. So giving some level of transparency to help people understand the emission sources and the levels of emissions across the business. It needs to be complete. So we need to account for and report all greenhouse gas emission sources and activities within the chosen boundary. Most guidelines, including the Greenhouse Gas Protocol, require organizations to account for over 95%. So there are materiality thresholds where you can exclude emissions below 1% as long as they don't add up to more than 5% of the total. And understanding your boundary is important, and we'll get onto boundaries at a later slide. It's got to be consistent. So often greenhouse gas accounting is not a once-off activity. It should be done every year to track progress against targets and see if anything shifts over time. So we need to make sure that the methodologies we follow are consistent to allow for meaningful comparisons. It should be transparent as well to document any changes, data, boundaries, methods, or emissions factors in the time series. Emissions factors are often updated as we get better science and better data. So understanding when they change and how they impact your emissions baseline is important to fully document. It should be transparent. It's got to address all the relevant issues. It's got to be factual and coherent. And it's got to leave a clear audit trail for external parties to read and understand. It needs to disclose all the relevant assumptions. When we're doing greenhouse gas accounting, it's very important to point out that we very rarely get perfect data. So often we need to use assumptions, calculations to close the gaps between the data we have and the data we need. And we need to reference and disclose those assumptions as they can be improved over time. It needs to be accurate. Sounds obvious to say, but it needs to be systematic, and it doesn't want to overestimate or underestimate as far as we can. And we need to reduce the uncertainties where it's possible. Where I mentioned gaps, we need to make credible assumptions and realistic methodologies to close those gaps. And we don't want to pick a big number or a small number, as it's not going to be accurately representative and won't give good insights in future. So the Greenhouse Gas Protocol includes all emission sources for a company. It includes Scope 1, Scope 2, and Scope 3, and we're going to describe those different scopes in a later slide. Now, the Greenhouse Gas Protocol considers the whole of your organization's supply or value chain. From the start, where we're looking at purchase goods and services, everything you buy. Capital goods is big capital equipment or projects that you invest in, all the way through to the end of your product or service, and franchises and investments. So every activity that you undertake should be included in your greenhouse gas inventory. Now, there are 3 types of greenhouse gas accounting. One is at an entity level, which combines the emissions data across your entire organization's operations. The emissions have already occurred. It's often a 12-month look back over the last year's activities to see what actually occurred. And then you can compare year on year. So in this example, we have year 1, where we did greenhouse gas accounting, and then in year 2, we see a reduction relative to that year.
And so there's an emission reduction that's been achieved in that period. The second one is around projects. So this quantifies emissions avoided for a project in the future. So it's based on an estimated baseline comparison. So if you build a project using your standard methodologies, it might be at a certain level, and on this graph we show in gray the baseline emissions, and then through good engineering design or emission reduction assessments, we have reduced the project emissions for year 2 down to an actual emissions baseline. And so then we can claim the greenhouse gas reduction relative to the theoretical baseline. And thirdly, we have products and also products and services. So here we can undertake carbon life cycle assessments, and that looks at all of the activity data, transportation, raw materials, energy to develop the product or provide the service. And they can be done year on year to ensure that your products are not becoming more or less carbon intensive. The process is similar across the 3 types. It's still based on the Greenhouse Gas Protocol. It still includes the different emissions categories. They just have different boundaries around them, some being geographic, some being organizational boundaries. So when we're looking at a carbon footprint, so carbon footprint, also known as a carbon inventory or a greenhouse gas inventory. As I said, every activity we do, so the electricity we use, the cars we drive, the airplanes we fly, everything that we buy, eat, and throw away has an emissions intensity associated with it. So for example, coal that is burnt in power stations releases carbon dioxide to the atmosphere. The diesel we power our cars with is burnt in the engine and releases carbon dioxide. Natural gas is an interesting example because when we burn that, it also releases carbon dioxide. However, when natural gas is released directly into the atmosphere, either from a coal mine or from leakage in pipes, for example, it actually releases methane. These are known as fugitive emissions, and methane releases are about 25 to 28 times worse than carbon dioxide. So when we look at the gases that are released to the atmosphere, it could be methane, CH4, carbon dioxide, CO2, or other things such as nitrous oxides, SF6, which is used in high voltage switchgear. And so we apply emissions factors and global warming potentials to the different gases that are released. And when we add up all of the gases that are released, converted using the global warming potentials or emissions factors, that's where we get to tons of carbon dioxide equivalent. So CO2 is given an emission factor of 1 because that's the baseline, where everything else is relative to carbon dioxide. So the global warming potential measures how much a greenhouse gas contributes to global warming relative to carbon dioxide. And we use these GWPs to convert the tons of greenhouse gases to tons of CO2 equivalent. Emissions factor can be applied to any metric. It doesn't have to be just tons. It can be kilograms, it can be liters. So emissions factors are very similar to global warming potential. They're just used for different units. So that did not take 50 minutes, Frederick, but we've reached the end of that set. I just wanted to open up to any questions or Q&A session at this point. Thank you. Yeah, thank you very much, Matt. Thanks very much for the introduction. Let me just find the Q&A here briefly. So yeah, as we mentioned at the beginning, this is it's a 2-part training. So this was part 1, and then we will go into to part 2 after we have had first a Q&A session now, and then also we are going to have a quick break as well. So let me just share my screen again. Here we go. So we do have a few questions as well, and I'm going to see if I can find them. Maria, could you help me to look at the Q&A because I can't open it in my current view. We do have some initial
questions. So Matt, one of the questions we have gotten is, can you comment on any trends that you are seeing around greenhouse gas accounting and carbon neutrality? Yeah, fantastic. So the trends we're seeing is that greenhouse gas accounting is becoming more and more prevalent. So more companies are doing their first greenhouse gas inventory, and that's just increasing year on year, I would say. For people that are already doing their greenhouse gas accounting, the trend is going towards seeing greenhouse gas accounting as important as financial accounting. So often the data levels that we need are growing, and people are trying to put processes and systems into place to make sure that this is repeatable and understandable year on year, and it's not a once-off. And then as people take more and more insight into their greenhouse gas accounting, that's where you get the insights into where you can improve your business, then it sort of follows through to, okay, we've done greenhouse gas accounting, now we do TCFD, okay, now we do SBTI, now we do other things. So it really is the starting point on the climate journey, and more people are starting, which is fantastic. And I think, as I said, across the board, no one has perfect data. I've done, I don't know how many greenhouse gas accounting projects, nobody, and I mean zero, has had perfect data straight away. Give us all your data, here it is, doesn't happen. So I'd like to put everyone on the call at ease. You're not expected to have perfect data. Good data is always better than rubbish data. But as we go through, you want the second year to be better than the first year. You want the third year to be better than the second year. So it can be an improvement process, starting off sort of wide funnel and getting better and better year on year. And that's where we see clients going. Yeah, thank you, Matt. Yeah, that's also usually what we see in CDP side, just it's different but similar when it comes to, other areas of environmental reporting, is that once companies get started with it, we see improvements year on year. So yeah, as you say, it's very much a journey, and the key thing is to get started. Absolutely. We have also one question here, a good question. So what is the difference between carbon neutral and net zero carbon? And which one should corporations be aiming for, especially in the Thai context? And how would this tie in to SBTI's absolute emissions and intensity targets? So there's quite a lot there. But yeah, this is a session on its own, I think, but that's a fantastic question. So I'll just start off by defining them. So carbon neutral, also known as climate neutral, is doing the greenhouse gas accounting for the last 12 months, for example, and then purchasing carbon credits equivalent to that greenhouse gas accounting. You retire those credits and you can now be carbon neutral. So it's an activity that you can go out and achieve today through the purchases of carbon credits. Net zero is a long-term target, often 10 to 30 years. And more 30 years is the maximum limit that we need to get to meet a 1.5 degree scenario. And that requires true decarbonization of your greenhouse gas emissions. So once you've worked out the greenhouse gas account, reducing emissions over time, 4.2% a year to align to 2050 reduction. And then only at the end, when you've got some residual emissions that you can no longer remove from your value chain, that's the point where we need to use carbon removal credits. So a slightly different type of, they're still carbon offsets, but they're from different specific projects where they remove carbon from the atmosphere. And then we can claim net zero carbon. So the SBTI released their guideline in September around net zero. So it absolutely ties in. So a near-term science-based target is 5 to 10 years from now, looking at that sort of 4% a year reduction, so around 40% by 2030 from a 2020 baseline, and then continuing on to around a 90% reduction absolute emissions by 2050. Intensity targets, I think you can include in your near-term target, but by 2050, net zero, it doesn't matter what intensity it is, it needs to be a 90% reduction.
And what should corporations be aiming for? So sort of global best practice is all of them on it. I know it sounds a bit weird, but all of them. We need to set a long-term net zero target, 2050 at the latest. And then to help you on the way, that's the guidance around setting near-term SBTs, science-based targets, to give you that pathway over the next 5 to 10 years. And then taking a real leadership position, going carbon neutral today, compensating for your current emissions, and then sort of reducing the number of offsets that you need to buy year on year as you transition from carbon avoidance credits to carbon removal credits, can really sort of drive other sustainable development goals as well as just carbon removals. So I'd say all of them. Thank you very much, Matt. I see we have a few more questions coming in, which is great. If you have questions, feel free to put them in the Q&A at the bottom, and we will do our best to answer them. There is also a question here, Matt, about emissions factor. Can you elaborate a little bit about, how do you see companies approach setting, determining emissions factors? And also here, what is the frequency that companies should be looking at updating these? So with emissions factors, when we do greenhouse gas accounting, we actually access about 5 or 6 sources of emissions factors. So some of them are licensed, some of them are publicly available. The UK BEIS is a pretty good source for most of the emissions factors. We use databases from the IEA, EcoInvent, for example. So there's a range of databases out there that you can source things from. A lot of them are based off the IPCC assessment report values. So they change sort of every time the IPCC releases a report, but most people sort of pick a year and sort of stick to that so that they can sort of accurately assess over time. How often do they change? It depends on the emission source. So electricity is one that would change year on year. As more renewables come onto the grid in Thailand or in your region, that emissions factor can change relatively significantly year on year. So that needs to be updated annually. Other factors, I think natural gas was one that got recently updated because there was better science and better research went into the amount of leakage and the fugitive emissions that was found. So natural gas got changed. A lot of the other ones, coal is pretty well understood. That's not going to change. So it depends on the emissions factor, I'd say, but apart from electricity, they probably don't change that often. Thank you, Matt. And just a few more quick questions here. And yeah, I see we have many questions. We also have another Q&A sessions after the second part. So if we are unable to answer all questions now, we will get back to you then. But here, one more that I wanted to pose you, Matt, is, and perhaps you will talk about this after the break, but should a company absorb greenhouse gas emissions of a daughter company into the parent company's scope? So if yes, should the number cover only tier 1 or tier 2 subsidiaries, or how wide is the scope there between subsidiaries and parent organizations? I think we get onto that in session 2. So if maybe I'll just hold answering it now, and if we don't cover it in session 2, Kristana, it would be great. Put it back in. I'd love to answer it at the end, but I'm hoping I'll answer it in the second session. Thank you. And then the final one before we take a quick break here is, and this is a question that we also get quite often. So if a company is 85% renewable, of 85% renewable energy producer, do they still need to do greenhouse gas accounting? So they're 85% are from renewable sources. Yes, I would reckon that everybody does greenhouse gas accounting. I mean, even I don't know the gigawatt hours or the terawatt hours of generation, but I would imagine it's significant. And even if it is small, there's still reduction pathways that are needed to move away from natural gas cogeneration, for example. So yes, I think everyone should be doing greenhouse gas accounting. Great, thank you so much, Matt.
We now have time for a little break. Everyone can take a breather to get a drink or to answer some emails. So now it is currently 2:10 p.m. So let's restart in 10 minutes at 2:20 p.m. So thank you very much. We will continue the training on greenhouse gas accounting after the break, and we will see you back here in 10 minutes. Thank you very much. Okay, thank you very much, and welcome back for part 2 of the workshop. To continue the training on greenhouse gas accounting, I will hand it back to Matt for the second session. So Matt, over to you again, please. Thanks, Frederick. Okay. Oh, I think you need to stop sharing. Yeah, perfect. Fantastic. Okay, so this second session is a little bit more detailed than the first, and this we're going to go into greenhouse gas accounting processes for businesses. So the topics that we're going to cover in this session is around defining organizational boundaries and scopes. So hopefully we can answer the previous question. Data collection, which we've already touched on a little bit, but a little bit more detailed in this session. How to report greenhouse gas emissions, and then some case studies. So here we have the general greenhouse gas accounting process. So the first step's around defining the scope, setting the boundaries, and determining the approach that's going to be taken in the calculation. And then quite a large part of the effort is around collecting data. As we discussed earlier, nobody has perfect data, and especially to start with, it's often owned by various different data owners across the business. So identifying those stakeholders and going and sourcing and collecting that data can be quite a big undertaking. The third step is doing the greenhouse gas accounting itself, and finally reporting. So we'll touch on all of these topics as we go through this session. So defining organizational boundaries and scopes. So there's a few different ways we can define the boundary when we want to undertake the greenhouse gas accounting. And why are they important? Understanding what's within your business or what's within your greenhouse gas accounting is important to understand as you go forward, to make sure that you're taking a consistent approach, and also that you're including all of the emissions which are relevant and material to your organization, which is especially important when we go towards target setting, especially under science-based target initiatives and other projects. So as I'm sure many of you out there have very complex business structures, which include subsidiaries, joint ventures, franchises, suppliers. So understanding your control and your role within that operation is important to understand when we're setting boundaries. So there are two main approaches when we're talking about organizational boundaries. One's with the equity share approach. So in the equity share approach, a company accounts for greenhouse gas emissions from operations according to its share of equity in the operations. So for example, within a joint venture or an investment, say you own 40% of that business, you would include 40% of that business's emissions within your greenhouse gas accounting. If it's 90%, you include 90%. And that's probably key for subsidiaries as well. So where a subsidiary is fully owned, then that would certainly be included in your organizational boundary. The other approach is around control. So in the control approach, a company accounts for 100% of the greenhouse gas emissions from operations over which it has control. And it does not account for any greenhouse gas emissions from operations in which it owns an interest, so an equity share, but has no control. And control can be defined as financial control or operational control. So when you're looking at control, especially, I think it's more interesting around joint ventures there, it might be a 50-50 split
but say you have no control over how they set policies, what they procure, how they operate, then you would include 0% of their greenhouse gas emissions. Even if you own 50-50 with another partner, but you have full control over what they purchase, how they operate, then you would include all of those emissions within your greenhouse gas accounting boundary. So franchises are very important as well, a slightly different one. They need to be included in your boundary, especially depending on the level of control and influence you have over how they operate. And the other way we can set boundaries is on an operational boundary. So it's slightly different to an organizational boundary. And here we're looking at within your boundary, how you get the sources and control and what you control by your company. So where we talk about direct emissions, it's emissions from sources that are owned or controlled by the reporting company. So that's the scope 1 emissions. So the natural gas burnt on site, the company vehicles, any refrigerant leaks. If you're a power station, it would be the coal or the natural gas or the oil that goes into your power station to create the electricity. And then we got indirect emissions. So these are emissions that are a consequence of the activities of your company, but occur outside of your geographical boundary. So here we have indirect scope 2. So that's electricity procured. So they're inherently linked to your operations, so very closely linked, but it's the scope 1 emissions of the power station which influences the scope 2 emissions of the electricity. You don't have full control over it, but you have influence on how much you buy. And then further than that, scope 3. So these are called your supply chain or your value chain emissions as well. So as we showed on the greenhouse gas protocol slide, that includes everything from purchase goods and services, capital goods, waste, business travel, all the way down through, and includes things like franchises and also investments. So investments are a really interesting one for financial institutions, and more financial institutions are starting to understand the financed emissions in their investments, and they can be huge. So the CDP released a report recently which found on average for those that report their financed emissions, they're 700 times greater than their operational emissions. So for a bank or a lender or a pension fund, for example, they can be enormous. So that's 700 times greater. So when you're focusing on the areas to abate, financed emissions can be pretty significant. So when you're setting a boundary, we need to understand the impact or the objective of the greenhouse gas emission. So if it's for a product, we want to just define the boundary around the product. So when this is an organizational boundary for an entire business or an entire company, when we're just looking at the product, we want to make sure that it's just the energy used to make that product or the transportation associated with the product itself and the raw materials. So sometimes we can exclude things from a product footprint that would need to be included in a company footprint. So as I mentioned, the greenhouse gas protocol requires 95% of emissions to be included in an organizational footprint, and you can exclude around anything that has sort of less than 1% of for each emission source, up to a maximum of 5%. And it's the same for products as well. So when we look at determining which scopes to include in the boundary, so going back to the greenhouse gas protocol guidelines, one of the key principles was around completeness. So the greenhouse gas inventory has to include accounting for all your relevant emission sources. So just excluding things because you don't have the data or it's too hard to collect the data is not good enough. It's not acceptable, and it doesn't meet international guidelines. And then we have to take some view on materiality. So this is where we're talking about, you can omit things because they're a small percentage
up to a maximum of 5%, but anything over than 1% needs to be included. And that's the same if it's a corporate or a company greenhouse gas account, a project greenhouse gas, or a product or service greenhouse gas accounting. So the principles are the same across all the different accounting projects, and this is what is guided by the Greenhouse Gas Protocol. So here we have an example from the fashion and textile sector. And here we're looking at the greenhouse gas of a garment or some material. So, and this sort of gives a broad overview of their supply chain. So we need to include the raw material, so the purchase of, say, the cotton or the fabric or the material that goes into the product. We need to look at the raw material processing, so how that's created, textile manufacturing in the factory, the garment manufacturing as well, so what happens, how to turn it into a t-shirt or a jumper or something, and also all of the distribution, the downstream logistics, the shipping, and then also when we get to the end of life of that garment, what happens to it then. So for the example where it's a t-shirt, we've got production of cotton, the processing of cotton, the turning it into thread, the production of a t-shirt, distributing it to a client, a customer, a retail store, and then at the end of its life, it goes in the bin, or does it get recycled? So this is where we need to collect data across the whole value chain. And we've also got some opportunities here to improve your sustainability footprint. So within the raw material side, there's an opportunity for insetting. So this is reducing the carbon within the value chain, similar to creating carbon offsets, but you don't necessarily get a certificate and a carbon credit in itself. And the Greenhouse Gas Protocol is currently working on their insetting principles, especially for forestry, land and agricultural sector, and how that aligns with SBTI is still moving and in progress. Around the raw material, especially cotton, has huge water impacts. So understanding your water impact and your water footprint through the raw material processing stage and the textile manufacturing stage. And actually the textile manufacturing, when they lead into fashion brands, setting scope 1, scope 2 and scope 3 emission reductions to support the end brands that have signed up to their own fashion charter of 30% reduction by 2030 is becoming more and more important. So understanding energy efficiency projects within textile factories, renewable energy opportunities, for example, can reduce emissions there as well. And then the garment manufacturing as well. So as I said, energy efficiency projects or renewable projects as well can be important there. And then when we look downstream, so downstream is once it leaves the factory and it goes to the end customer. How do you support the supply chain to purchase renewable energy as well? And also at the end of life, encouraging recycling of cotton back in. So in case of if we're looking at an organization, we need to include the offices and the retail spaces as well. But if we're only looking at the product, we can exclude the head office, for example, or the retail store, because that's not directly attributable to the product itself. So this next example, we have an example on agriculture and food. So the products in the agricultural space can be assessed for past, present, and future emissions for upstream and downstream elements of the crop life cycle. So throughout the phase, it's similar to the textile. This is the sort of the supply chain, but it's broken up slightly differently. So we have the upstream element, so the growing of the crops, the planting the crops, and also the transportation of the crops to the processing plant. Here we have in the middle, we have the processing. So the energy consumed in processing it, whether it's turning it into, if it's a wheat product, turning it into bread, for example, and then the operational emissions of that processing company. And downstream, we have the distribution again. So the transportation to the supermarket, the consumption, sometimes that's energy intensive or sometimes it's not. And then also the disposable. So how much goes to landfill? And the other thing to include in here is the packaging.
So the packaging can actually have quite a significant impact. When we're looking at upstream, especially in agriculture, this is a great opportunity to do regenerative agricultural practices. So improved agriculture to capture carbon from the atmosphere and capture it in the soil. So we're seeing a lot of uptake globally, but especially in countries like Australia, where we have a lot of farmland, to improve the practices and capture carbon. And there's more and more methodologies around soil carbon capture, which can give good opportunities for farmers to improve yield, but also improve the revenue from carbon projects. The opportunities for the factory, again, renewable energy efficiency, reduced waste, and then the downstream is similar. So how to reduce waste, how to reduce packaging emissions as well. And we recently did a project which they included some of the trees around the farm as well. So if there's additional crops on site, that can be a source of carbon reduction too. And then a third example is the tourism and aviation sector. So air travel has huge global impacts on carbon emissions, as does hotel and accommodation, and then the food and beverage as well. So if you're a tour operator, understanding the impacts from all the different transport options, the air travel, the class of travel as well. So if you're flying first class or business class, has a higher carbon footprint than economy class, just the amount of space you have and the nice meals that they serve. And also hotel and accommodation. Again, a 5-star hotel often has a higher carbon impact than a 2 or 3-star hotel, just based on room size. And also the food and beverages that are consumed on that tour. So they all have carbon intensities as well. So when we're doing greenhouse gas accounting for the tourism sector, we need to understand the number of meals, the types of meals, whether they're vegetarian or non-vegetarian. Meat products have a higher energy impact. And then the number of types of beverages, so whether they're alcoholic beverages, non-alcoholic. So all of these things add up. The air travel one's an interesting example. So most of the global airlines have signed up to net zero targets by 2050 under the CORSIA standard. And so they're looking to decarbonize over time. And as products such as sustainable aviation fuel can start getting blended into traditional kerosene for air travel, you can get emission reductions over time. A lot of airlines are banking on sustainable aviation fuel to be the solution to their emission problems. But there's still a way to go in terms of developing that product so that it's fully commercially viable. And then hotels and accommodation as well. They have a vast supply chain. So they have lots of different products, lots of different services coming in and out of their hotel. So that can actually be quite challenging to account for as well. But when we do the greenhouse gas accounting, we've got industry standards and the emissions factors, as I mentioned earlier. We know based on location, based on class of hotel, the average emission per person stay in a 4-star, 5-star hotel in Thailand, for example. So we don't need to go and do the greenhouse gas accounting for each individual hotel. We just need to know the rating, the number of rooms, the people, the country, and the city, for example. Let me skip to the next slide, hang on. Okay, so the next section is on data collection. As I mentioned earlier, this is a key element and very important and can be quite intensive in terms of collecting the data. So we'll spend a little bit of time on this too. The data collection, as I said, is iterative. It can be iterative, it can be quite time consuming, but it's very, very important. And there's 2 types of data that we can use in accounting. Firstly, we've got primary data. So this is the actual consumption data provided by your company, your suppliers, your customers, or all other organizations relevant to your activities. So examples include purchased electricity from the grid, total energy consumption without natural gas, diesel, liters of diesel, liters of petrol, transportation distances, so number of kilometers traveled by car and things like that, and the types of materials used as well. So
tons of steel, tons of hand paper towels, for example. Those are all good examples of primary data sources. And then secondary data, we've got industry and national averages as well as statistics. So we often use secondary data to close the gaps where we don't have complete primary data. So often secondary data could include, air travel. I know I took off from San Francisco and I landed in New York on a economy flight. So we can work out the secondary data, the average emissions intensity per person kilometer of air travel. Primary data is preferred because it's more accurate, it's more granular for an organization, but secondary data is perfectly fine. And as we said earlier, it's a journey. So starting off with more secondary data and over time going away and finding the primary data sets that go behind that and improving the greenhouse gas accounting over time is certainly quite important. So I'd like to stress that it shouldn't be an excuse to not do greenhouse gas accounting because you don't think you have the good data. There are ways around it. There's options to close those gaps through our databases, through our experience. So it's important to sort of take that first step. And then how to collect and provide data. So it's usually provided by the reporting organization. So the company that's doing the greenhouse gas accounting, preferably collected from staff members with direct access to the relevant data. So your energy manager should have access to your energy spend, hopefully. Not always, it's a big assumption sometimes, but the energy manager should know exactly how many megawatt hours, kilowatt hours of electricity, natural gas, for example. Your transport manager might be the right person to ask for liters of fuel in the fleet. And then other people, so the finance team are often a key stakeholder in data gathering. So they know how much you spent on all different services, whether that's consulting or accounting services or anything through to security, you name it. There's a budget, and with dollar values as well. So that's another good example of secondary data. So there's emissions factors out there that know for accounting services or auditing services, per dollar is so many tons of carbon. So the worst case scenario is that we go to the finance team and get the sort of the budget categories and the spend values, and we apply the emissions factors there as well. And that's often a good starting point, especially around scope 3, where we don't have the detailed, granular sort of real world data that's required to do detailed greenhouse gas accounting. And then through the process, whichever consultant you engage, it's their job to brief the staff, give you the training, give you the confidence to go and collect this data, identify the material data sources, and often provide you with data collection sheets. So often the first point of the project is to sit down with the project team, do a high-level materiality, and in that conversation we're going, we don't have any investments. So, okay, we don't need to collect any data for investments or franchises, for example. Okay, is this category across the scope 1, scope 2, and the 15 scope 3 categories? Are any of these just not applicable? And getting an understanding of office locations, the amount that you fly, gives us a good understanding how material all these emission sources are, and then it gives us good insights in how much effort needs to go into collecting this data. So when we're using secondary data, oftentimes the recommendation is to go and improve that data collection and get primary data. But if that secondary data is accounting for, say, 0.5% of your total greenhouse gas inventory, it's not necessarily worth the effort to go and close that gap if it's going to be hugely labor intensive. But often it can be useful to improve, say, if it's a 5 to 10% emissions impact. And then when we use the assumptions in the extrapolations, as we mentioned earlier, it's really important to state those assumptions in the report so that when you come back in 1, 5, 10 years later,
you know the methodology that you took then. You can assess it against the current methodology. If you've changed methodologies over time, you can understand why the emissions profile might have changed. You know, if you see a 25% reduction year on year, but you haven't done anything differently, you need to understand why. And maybe it was a huge assumption that you made last year. You've got better data this year, and the assumption was off. It was the wrong assumption, and that is perfectly fine. But just making sure that you document and then disclose that where you can as well. So when collecting and measuring scope 3 data, there's some important data sources that you should be looking for. And this can be a very challenging activity, especially around scope 3. So one of the trends that Frederick was asking about earlier, we've seen a lot of organizations do scope 1 and scope 2 and leave scope 3 for later. And now it's becoming later. So now we need to see more and more organizations include scope 3. So we've actually been approached by a number of companies that go, we've done scope 1 and 2, we do that every year, that's easy. Can you come and help us do scope 3 accounting? That's the hard bit. So it takes a lot of experience and it takes some knowledge to be able to develop a robust scope 3 account. But understanding where the emission source is coming from, whether it's from service providers, your own procurement manager, your data manager, and your suppliers are important as well. So examples for service providers, things like waste, maybe you have a waste collection agent, service provider. And so collecting data from them through waste, weight of waste, disposal type, whether it's going to landfill, whether it's going to recycling, whether it's going to a waste to energy plant, for example. And over time, and often contract negotiations are a great point to start collecting data. So including clauses in contracts around, you know, I want to see monthly reports from you about how much you picked up, where it went, to be able to go into my greenhouse gas accounts. So that's an important source. Business travel can, depending on the sector and how much you travel, can be a pretty material source of emissions. So that can either be from the travel agent, if you have an external travel agent, and more travel agents as standard practice have data on the emissions of flights, or the finance team, or through company surveys. So understanding how much your employees traveled is really key. And thirdly, on the service providers is logistics. So this is freight forwarders, this is couriers, this might be shipping companies, depending on your organization. So they're often, you know, volume, whether it's, you know, shipping container equivalents, or if it's kilograms, or, you know, number of products that you send, and then the distance traveled. So often we've got origin and destination data. And even that's fine. So if you know that it went on a ship from San Francisco to Sydney, you know, you can often calculate the emissions based on average statistics of ton kilometers of packaging, of shipping. And then suppliers are important as well. So the things that you buy. So you can get purchase goods. These are all the things you buy. The other thing is capital goods. So purchase goods are similar to capital goods. Capital goods are just sort of a bigger level of investment. So purchase goods can include things like services or small products, and they're the consumables that go through your business, paper, you know, those types of things. Whereas capital goods sort of stay within your organization. The other thing around purchase goods is IT and equipment. So we include laptops, mobile phones in the capital goods because they stay year on year. But your web server, your database, your data center energy, all of those things, you know, your Google 360 account, that's all a purchase goods and services. So collecting the number of users that use certain software platforms as well is important to capture. And often people go, right, well, I've got an on-site data center, which is obviously using electricity on my site. That's my scope 2 emissions. Can I just put it on the cloud, solve my scope 2 problem? Yes, you have, but you now have a scope 3 problem.
So you're just moving it down from scope 2 to scope 3. It's still part of your footprint. Maybe Amazon Web Services has a lower kilowatt hour per gigabyte of storage than your database, but then you need to go and talk to AWS or Google or whoever manages that data center to collect the data from them. And we can use spend data, as I mentioned, based on dollars spent on services and products, average data based on the number of people that use it or the weight of it. And then you can obviously use a hybrid approach. I've got average data for the amount of paper I use, but I've only got spend data for the data center. So we can adapt and change these methods depending on what data is available and the type of goods that are evaluated as well. So some data sets are better than other data sets, but that's part of the iterative process. With capital goods, it can be more challenging. They're often, for factory example, they can be quite unique. So often we can just use a dollar spent on the type of equipment and get an emissions factor from that. So some common challenges in data collection, and we've seen all of these, so it's not a problem. The first challenge is that data from the suppliers are not uniform. It's not readily available due to poor recording. So for example, that you go to your flight, your travel agent and say, can you send us all of the flights that we took last year? And it just hasn't been recorded. So they don't know how much you've done. The second challenge is the data depth is too low. So we have to use a lot of assumptions and it decreases the accounting quality. And then thirdly, multiple data owners across a business, which creates conflicts in data assessment. So who owns the data? Whose responsibility is it to collect the data and manage the data? Which all leads to challenges for sustainability managers that you have to go and talk to many different people across the organization and convince them every year why they should share their data with you. So there are several actions that can be taken to improve on these challenges. So data storage and management processes are in place. Set up a system where all these data managers are sort of responsible for providing the sustainability manager or whoever's doing the accounting, the data on an annual or monthly basis. So setting internal policies and tying sort of responsibilities to that is very important. Identifying the details needed for each emissions category and give priority to the material emissions. So making sure that you have very good data capture for the important categories, medium data capture for the middle ones, and it doesn't really matter for the tiny ones. So prioritizing your efforts is very important as well. And then focus on obtaining primary data where you can from your supply chain. So going and working with your waste provider or your travel agent, for example, okay, well, appreciate you don't have the data this year. Next year, we want to start capturing it. So we use secondary data this year. We can have some assumptions, some proxies and some models, but next year we want to use primary data. So, on you, go away and sort it out. In 12 months' time, we want to see a proper report. So these challenges, they're very, very, we see them across every sector, every business. None of these are unique, but there's different levels of challenges. And often through the process, we identify one or more of these challenges have a real impact on the data collection process. And we can, help you understand it. And as it's that journey, these challenges should diminish over time. And there's often processes and protocols that can get into place, and guidelines from things like the CDP and the SBTI are very helpful in understanding the responsibilities around reporting. So we move on to reporting now. So reporting greenhouse gas emissions is obviously very, very important. Once you've done your accounting, what do you do with that number? So I'll just recap the greenhouse gas protocol reporting basics that we covered previously. It's got to be relevant. It's got to be complete. So relevant, it's got to fairly represent your business and use emissions and emissions factors that
are applicable to your operation. It's got to be complete. It's got to use all of the emissions data. You can't just exclude things. It's got to be consistent year-on-year methodologies. It's also got to be sort of consistent with industry and following best practice. So it should be consistent with the GHG protocol, for example. It's got to be transparent so anybody can pick it up and understand what you've done. And it's got to be accurate. So using relevant and applicable emission sources and emissions factors is important there as well. And then the report needs to be based on the best available data at the time. So as we mentioned, not all data is perfect. So just use the best that you have at the time and acknowledge your limitations. So where you've used assumptions and proxies, it's just important to highlight them. And next year, when you do it, if you notice an error in this year's report, you just need to identify that as well. You need to own it and acknowledge it and just report it at that time. So, you know, there are issues in the assumptions. There will be changes in methodologies over time, and that's okay, and that's perfectly acceptable. And it's when we say you use the 2020 year as your baseline and you do your accounting in 2021 and you noticed an error in that 2020 baseline, just accept it, acknowledge it, and update the baseline data and update any targets that are set from that baseline. And then it's important to use to calculate your gross emissions, so your actual emissions, separately from any greenhouse gas trades offsets. So if you do your greenhouse gas accounting and then purchase offsets, you should report the two separately so people understand what your actual emissions were and what emissions you've compensated for over time. And this is particularly important for companies that do insetting projects or projects within their value chain, or like South Pole are a carbon project developer. So we report our greenhouse gas accounting excluding our project, and then we report our project production separately. So by combining the two, it hides the actual emissions from the company. And it's more and more prevalent that offsets are not the answer to solving the climate crisis. So it's important that we see real decarbonization across the value chains, and offsets are only used to compensate and neutralize residual emissions. So by combining the two, it's not transparent and it's not accurately portraying your greenhouse gas accounting impacts. So a credible greenhouse gas report presents the information, and then the Greenhouse Gas Protocol recommends that the greenhouse gas report it meets these standards to comply with their guidelines. So we've got an example here of a contents page from a greenhouse gas report. Some of it's sort of strongly required, and some of it is more optional. So in the required information, you know, to follow the letter of the Greenhouse Gas Protocol, we need to include the following information. So a company description, the reporting period, and exclusions or sources of operations. So that means a brief, and this doesn't need to be 20 pages, a brief introduction to what the company does and the year that you're reporting. So for example, 2020, and exclusions of sources or operations. So for South Pole's example, we exclude the project development side. This is just looking at our operational emissions. For financial institutions, it might be the operational emissions, excluding the financed emissions, for example. It needs to describe clearly your organizational boundary and your consolidation approach. So your operational boundary, if it's based on equity share, operational share, and then whether included scope 3 or not, and all of the scope 3 categories, and they should be, but as people progress over time, historically they might not have been, and they might say just do scope 1, scope 2, and waste and travel. That's quite a common reporting historically, but as things move over time, really we should be including all of the material and relevant emission sources. The calculation methodologies, so whether you follow the Greenhouse Gas Protocol or some other methodology, what the baseline year is, and keeping a track over time. So this is quite important. Say you set a 2018 baseline, include the 2018 number, the 2019 number, and the 2020 number, so that readers can understand where you're tracking over time, and
hopefully it should be decreasing over time as we set more and more ambitious targets. And then the carbon emissions independent of any of the offsets and allowances that we just discussed. And then the emissions of all the 7 greenhouse gases separately. So you should state the carbon dioxide, the nitrous oxide, the methane, the SF6. So all 7 greenhouse gases reported separately and then converted into tons of carbon dioxide equivalent. So people can then understand the emissions factors used. And then if there's been any errors identified in previous reports, any base year recalculations and the context behind those recalculations. So that's what's required in the report. And we've also got some optional information which should be included and is now becoming sort of best practice. So 3 emissions becoming more and more required by both shareholders and stakeholders in organizations and reporting companies and target setting agencies such as SBTi. And then it would be great to break it down by facility, country, emission source and activity type, and then emissions from non-Kyoto greenhouse gases. So the 7 greenhouse gases I mentioned earlier were covered under the Kyoto Protocol, but there are other emission sources. And this helps you understand where your emissions are coming from, and it can help identify opportunities to reduce emissions in the future. So if you know one building is really a high carbon footprint compared to another, understanding the reasons, maybe you've got more people in that building, or it's a bigger building, it's good to understand, but maybe one factory is producing exactly the same product as another factory, but it's twice as carbon intensive. So going to understand that is quite useful as well. And that when you get into KPIs and performance indicators, so tons of carbon per employee, or tons of carbon per meter square, tons of carbon per ton of product, for example. So whilst these are intensity numbers, they might not lead into an intensity target necessarily, but it's good to sort of keep a metric on this over time so you can track your progress as a company grows or shrinks. An outline of any greenhouse gas management programs or strategies, and a copy of any verification statements. So if you've had it audited or verified, or you've gone and done climate neutral statuses, and also greenhouse gas management. So you've set protocols, strategies, or targets should be outlined in here too. And then this is getting sort of into the details, but info on the inventory quality as well. So where are the uncertainties? What policies and plans are you putting into place to improve the quality in next year's report? Whether you have purchased carbon credits or carbon offsets, and then when you've retired them, and what insetting, if you've done any insetting in the value chain as well, and where that feeds into the overall value. So a common reporting structure follows sort of this process, so including all the information that we discussed on the previous slide. So you start off with the executive summary, so that people can get a good snapshot of the report in a short couple of pages, including the KPIs and the hotspots analysis. An introduction, that's where you include your company profile, the methodologies you took, and the system boundaries and data inventory, and then the results. So including tables and visualizations is really helpful for readers to identify material emission sources, the KPIs per ton per employee, for example, based on facilities or activity. And then the next step is identifying recommendations. So taking the activities to either improve data quality, reduce emissions, improve processes and policies should also be included in the report. And then typically in annexes, we see the emission factor references, so where you've sourced the emissions factors from, any data assumptions and data extrapolations to close the emission, the gap between primary and secondary data as well. So I'd like to move on to 3 case studies now, just to show some of the differences around greenhouse gas accounting that we see. So we start off with an example from the construction industry. So the graph on the right shows the breakdown of emissions in a building. You can see steel is 28% of the total emissions in this building, concrete's 25%,
doors and glazing are 16%, and fit out is 9%, and appliance is 9% as well. And then we've got transport. Other is sort of everything, all the sort of white goods that go in, and then timber products as well. So this sort of graphical representation helps us highlight that Scope 3 emissions, the steel, the concrete, are the material emissions hotspots from this building. So that's to build the foundations, the roof, and the walls, obviously, and the windows and doors. So then help us identify the hotspots, and that then sort of guides us around what types of projects we might want to put in to reduce those emissions over time. Other significant emissions come from the fit out and the appliances, so painting, finishing, and insulation as well. So further on, can we reduce the emissions from those? And timber is an interesting one as well. So in this example, timber has a positive emissions factor, so it contributes to carbon emissions. But if there are products out on the market that actually sequester carbon or have a negative carbon impact, that needs to be accounted for as well. But however, that becomes more complicated because that goes back to the point of insetting. So we should account for the carbon without the insetting project, and then account for the insetting separately. The next example we have is the retail industry. So this is a slightly different graphical representation of the emission profile of this business. So I just want to point out at this point that when you do your reports, they are your reports. There's no sort of required format or representation. You know, it can be just on your website. It can be published through people like the CDP, or through your TCFD reports. It can be fully designed by a graphical designer and published broader, but it's up to you, and having the data somewhere is important, but it doesn't necessarily matter where. The retail industry is typically huge Scope 3 emissions compared to Scope 1 and 2. So all of the products they buy and sell upstream, buying the products, selling the products downstream, and that's the Scope 3 emissions. So you can see in this example that purchase goods and services are the material emission source here, and then followed by the processing of sold goods. So I think this is an example of a building merchant. So this is the processing of the use of sold goods as well, and the fuel and energy related impacts as well. So purchase goods and services usually dominate the retail industry. So there's procurement of products and raw materials. And then depending on the electricity source, fuel and energy related emissions might be higher as well. So grid electricity, you have Scope 2 emissions for Scope 2 electricity. You also have Scope 3 emissions for grid electricity, which equates for all the line losses in the transmission and distribution systems upstream of your business. And then depending on the type of business, either upstream or downstream transportation also be significant. If you're a supplier that ships to your clients, all of the distribution and the fleet of transportation vessels, be that trucks or ships or scooters, they all contribute to your downstream transportation and distribution emissions. And then depending on the product, if you offer finished products, they might be low. But if you sell a product that then needs to be processed, an example being, say, cloth that then needs to be turned into garments, the energy to turn that cloth into a t-shirt would be your Scope 3 processing of sold product emissions. And it can be material depending on the product itself. So finally, we're presenting a case study on the financial industry. So as I mentioned earlier, the CDP released a report that said financed emissions were 700 times, on average, 700 times greater than a bank's own operational emissions. So you can see the graphical representation on the right again. Again, a slightly different format. Here we've used a pie chart rather than a donut chart or a bar graph.
And the operational emissions is that 0.1% tiny sliver in the middle of that, the bottom pie, which equates to 0.1% of the overall emissions. And within that 0.1%, this example has 40% business travel, 20% commuter travel. So that's all of the travel from employees to the offices, either on public transport, bikes, walking, or personal vehicles. And then data center use as well, IT, all the office such as paper, and then electricity there as well. So in this example, electricity is 2% of 0.1%, so it's actually tiny. Maybe they're buying renewable power for some of their branches or their offices already. Financial industry typically has low scope 1. Most of the energy is electricity. They might have a little bit of natural gas in boiler or heating systems on site, but often not. And then scope 2 can be relatively small or a little bit larger, depending on the energy consumption in the offices. And then business travel and commuter travel can be quite high, but it does vary significantly depending on the activity, depending on how much your employees travel. But the impact of the financed emissions is a key trend we're seeing. More and more banks, especially the bigger banks, are now calculating their financed emissions. It's trickling down to medium and small size banks that are starting to report their financed emissions. And decarbonizing this sector is actually very challenging because it involves a lot of buy-in from your investments to decarbonize themselves as well. So when we look at financed emissions, it's the scope 1 and scope 2 of the companies that you invest in become your scope 3 financed emissions. So getting a clear picture of your investees' emissions is quite important there as well. So that was the end of our session on greenhouse gas accounting for businesses, and opening you up back again for another Q&A. Maybe we've got slightly longer, 10 or 15 minutes to answer all your questions. Thank you. Yeah, thank you so much, Matt. I'm just going to share my screen here. Yeah, thank you. Oh, there we go. See here, screen 2. Going to find the Q&A. Great. Yeah, thank you again, Matt, very much for that presentation. Very interesting indeed, and really interesting there at the end to see some of those case studies from the different sectors. Just as a reminder, we also have 2 more presentations coming up. So we will hear from TGO, the Thailand Greenhouse Gas Management Organization, and also from CP Group to learn how they go about greenhouse gas accounting. So thanks again, Matt. Before we let you go, we have received a few questions that we would like to go through. I think the first one maybe we can start with is related to your one of your last slide there. So we have a question. So how does a bank track and collect greenhouse gas emissions from their clients? So you mentioned in the last slide here that financed emissions is 99.9% of those emissions, and that was scope 1 and scope 2 emissions of their client. So have you seen any examples of how do banks and other financial institutions engage with their clients to collect this type of data? Is it primary data they get? Do they use secondary data, or what have you seen in this regard? Okay, I'd like to start by pointing out that I am not
a South Pole expert in sustainable finance. We have a whole team of sustainable finance experts. So I might be pushing the limitations of my knowledge on this one. But generally speaking, we follow the guidance from PCAF, which is a partnership for carbon accounting and financials. And that looks at the percentage ownership, either through investment or debt, so lending or debt in a company. And then, as you said, Frederick, understanding that company's scope 1 or scope 2 emissions. And that's how you, so the 100% of their emissions, say you own 10%, you account for 10% of their scope 1 and scope 2. Fully recognizing that not all companies that you invest in necessarily publish their greenhouse gas accounts. So the PCAF method has methodologies to close that gap, again, based on dollar spend. We need to know the dollar invested, the sector of the operations, whether it's, say, a coal mine, or it's a financial services business, or a garment producer, the country it's in. So we've got this huge data set for economic modeling. So we can, again, use proxies, whether it's publicly listed or privately listed companies, and then whether it's on an exchange or just an electronic traded fund basis. There's opportunities to calculate it all there with published emissions factors. Very happy to put people in touch with our sustainable finance team if that didn't necessarily answer the question, or I can come back to you if there's more information needed. No, I think that's great. Thank you very much. Yeah, also here at CDP, we've also seen our capital markets teams really been doing a lot more work in the recent year, and there is a lot of interest around this now also, especially with financial institutions looking to set science-based targets and whatnot. We have one question here relating to science-based target. This might be something that I should know the answer to, but I would have to check with my colleague and who works with the Science-Based Targets Initiative. I don't know if you would be able to help with this, Matt, but do you know whether initiatives such as afforestation and reforestation are eligible methods to offset greenhouse gas emissions according to the net zero standard that SBTi follows? Certainly not for short-term or near-term science-based targets. So no offsets can be used to meet a decarbonization target in the next 5 to 10 years. I believe that nature-based solutions, so afforestation and reforestation, would be seen as carbon removal credits, which would meet a net zero requirement under the long-term sort of science-based decarbonization. Yeah, thank you. We also have another one here, just jumping back and forth a little bit. So is there a preferred approach, equity versus control, for a company that have subsidiaries or in joint ventures with other companies? Is there a suggested approach for these? I don't think so. I think you're allowed to choose your method. It sort of, I guess, what meets your requirements, what meets if it's easier to collect data one way or another, as long as it's year on year. I think that's absolutely fine. There's no real guidance which one's best. Great, that's great. Another question we received here is, which factors are considered carbon emissions? So within the scope of collecting greenhouse gas data, is there any factors in particular that are the key ones when looking at carbon emissions? So particulates don't emit, don't necessarily have emissions factors. It's more the gases that we release. So the 7 that are covered under the Kyoto Protocol. So nitrous oxide, carbon dioxide, methane, sulfur hexafluoride, and 3 other ones which have escaped my memory right now. But those are the key ones.
And then other than that, I don't think there's anything else that we need to look at. Great. One question that we got that I think you have already shared, we received this in the first half, but there was one request to get a template of reporting the information that you have collected. And I would use the slide a few slides back that Matt shared, giving the overview of the structure and the type of information to include, which was really helpful and interesting to see. Okay, so also here, similar to the question we had from the renewable energy producer. So as you mentioned, all companies should be doing greenhouse gas accounting, right? It gives everyone a good foundation, and what is measured you can manage, and having a better oversight of your organization. Would you say this also applies? So this is another similar case. So a renewable hydro energy business being used, but there is no loss. So the input equals the output. Would this company also still be going about, should they also prioritize greenhouse gas accounting in their operations? Again, I'd say yes. I mean, the water use in the hydro factory doesn't necessarily have emissions factors attributed to it if it's just from a natural source and it doesn't require any pumping. But there will be emissions in the offices, the fleet of vehicles, the maintenance of the facility, when you need to buy a new turbine, and then definitely when you build a new dam, that will have huge carbon impacts. So yes, I suggest that everybody does greenhouse gas accounting, no matter how big or how small it is. That, we still need to understand the numbers, and as you said, Frederick, what you can measure, you can manage, and you might find that the emissions from the office lighting or waste, for example, you can still reduce. And it needs effort from everybody around the world. Every sector of the economy needs to take action. Yeah, absolutely. And also just to kind of add on a little bit, so in CDP, we primarily collect environmental data on behalf of our investor signatories, and also from the investment community, regardless of which industry you are in. And one of the expectations is for companies to disclose their scope 1 and scope 2 in particular. And as Matt said, in recent year, there is also more and more focus on also integrating scope 3 into your greenhouse gas assessment. One interesting question here, Matt, do you have any statistics or examples of how someone could go about calculating greenhouse gas emissions for traffic congestion in Bangkok? So have you seen examples of, in research or similar areas where companies or where someone is interested in calculating emissions from traffic within a given area? I haven't been to Bangkok, but I do understand the traffic is pretty bad. I've been to other cities where, traffic congestion is certainly an issue. I haven't come across any sort of statistics or models or things like that for travel congestion. I mean, the basic process would be to understand the fuel consumption for people sitting in traffic, idling or just releasing, using energy at standstill, and then modeling the time spent and the number of vehicles. But yeah, that would be certainly an interesting study. Yes, and I hope to the person who submitted it that you are going to do this research. We would love to hear and solve the problem. Yeah, exactly. We will wait for the result of this research. I know there's been studies on companies like Uber and their emissions impact around cities, because my car sits outside for probably 99% of the time and hardly ever gets driven, whereas an Uber is constantly driving around picking people up and transporting them, and often driving just with the driver, not a passenger. So there's certainly studies on travel impacts of ride share and companies like that out there.
Yeah, absolutely. And I've also seen similar approaches in some areas, for example, in Copenhagen, in Denmark, where they have designed, the urban planning is prioritizing bicycle commuters and then public transport. And the result is then looking at there's a much larger share of the population who use less carbon intensive ways of transportation, like one person in a car, for example. There was a really good study looking at the low emission zone in London as well. So they've got requirements on certain vehicles not being able to enter central London, and the impacts on that, both particulates and carbon emissions, extend well outside the M25, if you know the geography of London at all. So it has quite a broad reaching impact, pretty much the whole length of Britain, because it influences the cars that logistics companies buy, because they need to transport their goods to central London. They're going to go and buy a more efficient van or a more efficient car. So there's studies like that, but I don't know specifically around congestion. Thank you, Matt. I think we have covered all the questions, and I'm sure, Matt, you also would like to take a break. Thank you again for all the information that you have shared. It's been really, really helpful. If anyone is interested in getting in touch with South Pole, you can always find the contact information in the follow-up email that we are going to share alongside the presentation and this recording. So thank you very much, Matt, for joining us. As I mentioned, we have 2 more speakers coming up based in Thailand, which will be really interesting to hear the real-world examples. We are a little bit ahead of schedule, so we are going to take one more break today before we continue with the presentations. So please have one more break and get a drink or answer some emails, and then we will continue after the break in about 20 minutes or 19 minutes to be exact, at 3:45 p.m. So thank you, everyone, and see you in about 19 minutes. Okay, welcome back, everyone, to this final part of the workshop today. Thanks again for staying with us. In the next part of the program, I am pleased to introduce Kuntada Varunchutikul, manager with the Thailand Greenhouse Gas Management Organization, or TGO. Kuntada graduated with bachelor's and master's degrees in engineering from Chiang Mai University, and in his role, Kuntada is responsible for developing a carbon label database, including carbon footprint labels for companies, among other things. We are very happy to be joined by Kuntada today to learn more about the TGO greenhouse gas verification protocol. So thank you, Kuntada, for joining us, and I'll hand it over to you, and I'll stop sharing my screen as well. Thank you. ครับก็กราบสวัสดีนะครับผมผู้เข้าร่วมสัมมนานะครับผมนะครับธาดาวรุณโชติกุลนะครับก็วันนี้นะครับก็ได้รับมอบหมายนะครับให้มาแชร์นะครับในส่วนของในเรื่องของการรายงานนะครับแล้วก็รวมถึงการทดสอบนะครับแล้วก็การขึ้นทะเบียนนะครับข้อมูลการเรือนกระจกนะครับที่ทาง TGO ได้ให้การรับรองนะครับขออนุญาตแชร์สไลด์นะครับครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับก็จะมานำเสนอนะครับในส่วนของการรายงานการทดสอบแล้วก็การขึ้นทะเบียนนะครับการเรือนกระจกนะครับที่ทาง TGO ได้มีการรับรองนะครับโดยเนื้อหาในวันนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของแนวทางการประเมินคาร์บอนฟุตพริ้นท์นะครับแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นในเรื่องของระบบนะครับในเรื่องของระบบการรับรองปริมาณก๊าซเรือนกระจกนะครับ
แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับที่จะพูดถึงในวันนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการนำข้อมูลปริมาณก๊าซเรือนกระจกนะครับไปเชื่อมโยงนะครับไปใช้ประโยชน์นะครับว่าข้อมูลก๊าซเรือนกระจกเหล่านี้เนี่ยเราจะไปใช้ในการรายงานนะครับจากที่ไหนได้บ้างนะครับในส่วนของแนวทางการประเมินคาร์บอนฟุตพริ้นท์นะครับปัจจุบัน TGO นะครับได้มีระบบการรับรองเครื่องหมายคาร์บอนฟุตพริ้นท์นะครับทั้งหมด3ประเภทนะครับประเภทที่1นะครับจะเป็นในเรื่องของ CF Calculator นะครับเป็นการวัดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในระดับบุคคลนะครับโดยเก็บข้อมูลนะครับจากการใช้ชีวิตประจำวันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพลังงานไฟฟ้านะครับการเดินทางแล้วก็อาหารการกินต่างๆนะครับก็จะถูกนับมาคำนวณนะครับปัจจุบันก็จะอยู่ในรูปของแอปพลิเคชันนะครับสามารถเข้าไปดาวน์โหลดนะครับได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS นะครับพิมพ์คำว่า CF Calculator นะครับก็สามารถเข้าไปประเมินในระดับบุคคลได้นะครับส่วนที่2นะครับหรือว่าประเภทที่2จะเป็นในเรื่องของการรายงานการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับในระดับผลิตภัณฑ์นะครับหรือเราเรียกว่า Carbon Footprint of Product นะครับก็จะสอดคล้องตามมาตรฐานสากลก็คือ ISO 14067นะครับเป็นการวัดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับของผลิตภัณฑ์นะครับว่ามีออกมาปริมาณเท่าไหร่นะครับโดยคำนวณตลอดวงจรชีวิตของผลิตภัณฑ์นะครับตั้งแต่การได้มาซึ่งวัตถุดิบการผลิตการกระจายสินค้าการใช้งานนะครับแล้วก็รวมถึงการจัดการซากนะครับแล้วก็ประเภทที่3นะครับที่ทางTGO ได้มีการรับรองนะครับก็คือ Carbon Footprint for Organization นะครับหรือเป็นการวัดปริมาณการปล่อยจากการดำเนินกิจกรรมต่างๆขององค์กรนะครับซึ่งสอดคล้องตามมาตรฐานสากลนะครับก็คือ ISO 14064-1นะครับปัจจุบันเราใช้อัปเดตในปีเวอร์ชัน2018นะครับซึ่งวันนี้ก็คงจะขออนุญาตมาลงดีเทลนะครับในส่วนของการประเมินคาร์บอนฟุตพริ้นท์ขององค์กรนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับได้มีองค์กรนะครับที่มาขึ้นทะเบียนกับทาง TGO นะครับก็ประกอบไปด้วย598องค์กรนะครับซึ่งประกอบไปด้วยในเรื่องของภาคสำนักงานนะครับแล้วก็บริการนะครับมีด้วยกันทั้งหมด128องค์กรนะครับแล้วก็ภาคเครื่องดื่มนะครับแล้วก็อาหารนะครับอยู่ที่111นะครับองค์กรแล้วก็ภาคการผลิตไฟฟ้านะครับภาคพลังงานต่างๆก็จะอยู่ที่64องค์กรแล้วก็กลุ่มปิโตรเลียมปิโตรเคมีนะครับแล้วก็รวมถึงอุตสาหกรรมเคมีนะครับก็จะอยู่ที่51นะครับแล้วก็อุตสาหกรรมไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับอยู่ที่28องค์กรแล้วก็กลุ่มพลาสติกนะครับแพคเกจจิ้งนะครับอยู่ที่34องค์กรแล้วก็อื่นๆอีกประมาณ182องค์กรนะครับรวมเป็น598องค์กรนะครับที่ได้มาขึ้นทะเบียนกับทางTGO นะครับในส่วนของการประเมินคาร์บอนฟุตพริ้นท์องค์กรนะครับก็จะเป็นการวัดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกขององค์กรนะครับออกมาอยู่ในรูปของกิโลกรัมหรือว่าตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่านะครับซึ่งปัจจุบันทาง TGO ได้มีการพัฒนาในรูปของข้อกำหนดนะครับในการรายงานในการคำนวณและรายงานคาร์บอนฟุตพริ้นท์ขององค์กรนะครับก็ผมมี QR code นะครับก็ท่านไหนสนใจในส่วนของคู่มือฉบับนี้นะครับก็สามารถสแกน QR code เข้าไปดาวน์โหลดได้นะครับโดยข้อกำหนดฉบับนี้นะครับก็จะมีความสอดคล้องกับมาตรฐานสากลทุกประการนะครับก็คือ ISO 14064-1นะครับในส่วนของขั้นตอนนะครับในเรื่องของขั้นตอนการขึ้นทะเบียนนะครับและบัญชีรายการก๊าซเรือนกระจกขององค์กรนะครับก็มีด้วยกันทั้งหมด7ขั้นตอนนะครับขั้นตอนที่1นะครับก็เป็นในเรื่องของการ set reporting scope นะครับ2นะครับ set organization boundary 3 set operational boundary นะครับ for organization ขั้นตอนที่4 calculation หรือว่าคำนวณนะครับขั้นตอนที่5จัดทำเอกสารนะครับ documentation ขั้นตอนที่6นะครับการเข้าสู่ในเรื่องของการทดสอบนะครับหรือ verification แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับขั้นตอนที่7คือ registration นะครับหรือว่าการขึ้นทะเบียนนั่นเองนะครับโดยในขั้นตอนที่1นะครับมีเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากที่สุดเลยนะครับในเรื่องของการรายงานบัญชีรายการก๊าซเรือนกระจกนะครับเนื่องจากองค์กรจะต้องมีการระบุนะครับขอบเขตในการรายงานบัญชีรายการก๊าซเรือนกระจกให้ชัดเจนนะครับซึ่งถ้าองค์กรไหนนะครับอาจจะอยู่ในรูปของ corporate นะครับมีทั้งบริษัทแม่บริษัทลูกนะครับตรงนี้เราก็สามารถเลือกที่จะทำทั้ง corporate เลยก็ได้นะครับแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมด้วยนะครับบางที่หรือว่าบางแห่งนะครับบางองค์กรอาจจะยังไม่มีความพร้อมนะครับในบางสาขานะครับหรือบริษัทลูกบางบริษัทอาจจะเพิ่งเปิดใหม่นะครับหรือยังไม่ได้มีการเก็บข้อมูลยังไม่มี database นะครับตรงนี้องค์กรก็สามารถนะครับที่จะเลือกรายงานเฉพาะ
องค์กรที่มีความพร้อมก่อนได้นะครับโดยเราอาจจะเลือกเฉพาะบางสาขาก่อนก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับหรือจะทำทั้ง corporate ก็ได้นะครับแต่ในการแบ่งขอบเขตนะครับก็คงจะต้องมีในเรื่องของ evidence นะครับหรือว่าหลักฐานในการแบ่งขอบเขตให้ชัดเจนนะครับว่าเราใช้หลักฐานอะไรในการแบ่งนะครับถ้าเป็นภาคอุตสาหกรรมก็จะใช้ใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงานนะครับหรือใบลง.4นะครับในการแบ่งขอบเขตเพราะในใบลง.ก็จะมีแผน layout นะครับแล้วก็มีบ้านเลขที่ต่างๆนะครับซึ่งมีการระบุขอบเขตไว้ที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับถัดไปสเต็ปที่2นะครับเป็นการกำหนดขอบเขตขององค์กรนะครับตรงนี้ก็มีด้วยกันทั้งหมด2แบบนะครับแบบ Control Approach แล้วก็ Equity Share ในส่วนของ Control Approach ก็มีด้วยกัน2ข้อย่อยนะครับในเรื่องของ Operational Control แล้วก็ Financial Control ตรงนี้นะครับองค์กรสามารถเลือกได้นะครับถ้าเราเลือก Control เราก็มาดูนะครับว่าเราจะควบคุมเกี่ยวกับทางด้านการดำเนินงานหรือเราเรียกว่า Operational Control นะครับก็ดูในเรื่องของการเข้าไปบริหารจัดการนะครับในการดำเนินงานกิจกรรมต่างๆขององค์กรนะครับหรืออีกส่วนหนึ่งเราอาจจะเลือกเป็นลักษณะ financial control ก็ได้นะครับโดยไม่ได้มีอำนาจในการบริหารจัดการด้านการดำเนินงานนะครับแต่เรามีอำนาจในการบริหารจัดการด้านทางการเงินนะครับแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก็คงจะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับไม่สามารถเลือกทั้ง2อย่างได้หรืออีกประเภทหนึ่งอาจจะเลือกเป็นลักษณะ equity share นะครับก็คือปันส่วนตามกรรมสิทธิ์ในกรณีถ้าเรามีการไปถือหุ้นนะครับต่างๆนะครับเราก็อาจจะนำบริษัทที่เราได้ไปถือหุ้นเหล่านั้นเนี่ยมาใช้ในการรายงานปริมาณก๊าซเรือนกระจกขององค์กรของเราได้เช่นเดียวกันนะครับโดยการเลือกนะครับขอบเขตขององค์กรเหล่านี้นะครับก็จะถูกเลือกโดยผู้บริหารสูงสุดนะครับเพื่อที่จะนำมาใช้ในการขยายผลแล้วก็บริหารจัดการให้เกิดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่ลดลงนะครับในปีถัดๆไปได้นะครับถัดไปนะครับเป็นสเต็ปที่3นะครับหรือว่าเป็นการเซตนะครับขอบเขตนะครับในเรื่องของการดำเนินงานนะครับขององค์กรนะครับซึ่งตรงนี้เรียกว่าเป็นหัวใจหลักสำคัญนะครับในการเก็บข้อมูลนะครับแหล่งปล่อยก๊าซเรือนกระจกขององค์กรนะครับโดยในการรายงานก๊าซเรือนกระจกจะมีการรายงานทั้งหมด7แก๊สนะครับประกอบไปด้วยคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ SF6 นะครับมีเทนนะครับไนตรัสออกไซด์ไนโตรเจนไตรฟลูออไรด์นะครับไฮโดรฟลูโรคาร์บอนแล้วก็เปอร์ฟลูโรคาร์บอนนะครับทั้งหมด7ก๊าซนะครับทางองค์กรจะต้องมีการเก็บข้อมูลนะครับแล้วก็รายงานออกมาโดยแบ่งออกเป็นทั้งหมด3สโคปนะครับเมื่อสักครู่นี้คุณแม็กก็ได้กล่าวถึงไปเบื้องต้นแล้วนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ Direct Emission นะครับหรือเราเรียกว่าเป็นการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทางตรงขององค์กรนะครับอาจจะมาจากกิจกรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเผาไหม้นะครับจากเครื่องจักรจากยานพาหนะต่างๆนะครับการรั่วไหลต่างๆตรงนี้เราเรียกว่า Direct นะครับก็คือมีการรั่วออกมาทางตรงนะครับแล้วก็ถัดไปนะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัวEnergy นะครับ Indirect GHG Emission นะครับหรือว่าเป็นการปล่อยทางอ้อมนะครับจากการนำเข้าพลังงานเข้ามานะครับแล้วก็สโคปสุดท้ายนะครับ Outer Indirect GHG Emission เป็นการปล่อยทางอ้อมอื่นๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดไปพร้อมกันนะครับในส่วนของสโคปที่1นะครับเราก็แบ่งออกเป็น Stationary Combustion นะครับรวมถึง Industrial Process นะครับก็เป็นในเรื่องของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับจากเครื่องจักรอุปกรณ์นะครับแล้วก็รวมถึงอาจจะเกิดจากปฏิกิริยาเคมีนะครับก็ดูข้อมูลในเรื่องของก๊าซเรือนกระจกไม่ว่าจะเป็นคาร์บอนไดออกไซด์มีเทนแล้วก็ไนตรัสออกไซด์นะครับโดยการเก็บข้อมูลเหล่านี้นะครับเราสามารถเก็บในรูปของปริมาณเชื้อเพลิงที่ใช้ในแต่ละเครื่องจักรอุปกรณ์ได้นะครับอาจจะไม่สามารถไปวัดจริงได้ที่ปล่องนะครับเนื่องจากอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงนะครับตรงนี้เราก็สามารถเก็บปริมาณเชื้อเพลิงแล้วมาคูณกับค่า emission factor ได้แล้วก็รวมถึง mobile combustion นะครับก็การเรือนกระจกที่เกิดจากการเผาไหม้ของเครื่องจักรแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการเผาไหม้ของยานพาหนะนะครับที่องค์กรเป็นเจ้าของหรือว่ามีอำนาจในการควบคุมนะครับทั้ง on road แล้วก็ off road นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับจะเป็นพวก fugitive หรือว่า leakage emission นะครับก็เป็นการรั่วไหลนะครับของก๊าซเรือนกระจกไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกลุ่มสารความเย็นมีเทนจากระบบบำบัดน้ำเสียนะครับ SF6 จากสวิตช์เกียร์นะครับตรงนี้ถ้ามีการเติมนะครับหรือมีการซ่อมบำรุงนะครับตรงนี้ก็จะต้องนำมาประเมินด้วยนะครับถัดไปเป็นสโคปที่2นะครับเป็น Energy Indirect GHG Emission นะครับเป็นการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทางอ้อมจากการนำเข้าพลังงานนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าไอ้น้ำความร้อนนะครับอากาศอัดนะครับน้ำหล่อเย็นต่างๆนะครับที่อยู่ในรูปของพลังงานนะครับที่เอาเข้ามาโดยองค์กรไม่ได้ผลิตเองนะครับตรงนี้เราเลยเรียกว่าเป็น Indirect นะครับก็เรียกว่าเป็นการปล่อยทางอ้อมนะครับเพราะว่ามันจะไป Direct ตอนผู้ผลิตพลังงานนะแต่เราในฐานะ user นะครับหรือว่าผู้ใช้งานตรงนี้เราเลยเรียกว่าเป็น Energy Indirect GHG Emission นะครับเป็นการนำเข้าพลังงานเข้ามาใช้นะครับตรงนี้เราก็สามารถนำมารายงานได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับสโคปที่3เป็น Outer Indirect GHG Emission นะครับปัจจุบันในส่วนของสโคป3นะครับทาง TGO ได้มีการระบุให้มีการชี้บ่งนะครับทุกๆกิจกรรมนะครับ
ในสโคป3นะครับซึ่งเราล้อตาม WBCSD นะครับก็คือมีด้วยกันทั้งหมด15นะครับแคตตากรีนะครับแล้วก็แคตตากรีที่16ก็จะเป็นอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการซื้อวัตถุดิบนะครับ Capital Goods นะครับในเรื่องของพลัง Fuel and Energy Related Activity นะครับซึ่งตรงนี้นะครับองค์กรจะต้องชี้บ่งนะครับกิจกรรมที่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับแล้วก็สามารถกำหนดในเรื่องของเกณฑ์นัยสำคัญนะครับเลือกที่จะประเมินกิจกรรมที่มีนัยสำคัญได้นะครับแต่จะต้องมีการระบุเกณฑ์ให้ชัดเจนนะครับว่าเรามีการคัดเลือกอย่างไรซึ่งในที่นี้นะครับเนื่องจากเวลามีความจำกัดนะครับผมก็เลยมีแนวทางการประเมินสโคป3ไว้ให้นะครับก็ท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถสแกน QR Code นะครับตรงนี้ได้นะครับเพื่อที่จะไปดูในเรื่องของแนวทางในการคัดเลือกสโคป3นะครับดังนั้นขอสรุปอีกทีหนึ่งนะครับในแนวทางฉบับนี้นะครับทาง TGO นะครับได้มีการระบุให้องค์กรมีการชี้บ่งกิจกรรมของสโคป3นะครับให้ครบทุกซอสนะครับและสามารถเลือกรายงานซอสที่มีนัยสำคัญนะครับได้นะครับโดยมีการกำหนดกฎเกณฑ์นะครับที่ชัดเจนด้วยองค์กรเองนะครับแล้วก็ถัดไปนะครับในขั้นตอนที่4นะครับจะเป็นในเรื่องของการคำนวณก็มี2แบบนะครับในแบบที่1เราเรียกว่าเป็นการวัดโดยตรงนะครับหรือว่าเป็น data collection นะครับก็คืออาจจะมีอุปกรณ์เครื่องมือนะครับไปวัดนะครับซึ่งตรงนี้จะมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงนะครับโดยทั่วไปปัจจุบันก็จะใช้วิธีการ modeling มากกว่านะครับก็คือการเก็บข้อมูลปริมาณเชื้อเพลิงที่ใช้แล้วไปคูณกับค่า emission factor นะครับตรงนี้ก็จะได้ปริมาณก๊าซเรือนกระจกเช่นเดียวกันนะครับผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับยกตัวอย่างเช่นองค์กรอาจจะมีการใช้ถ่านหินลิกไนท์นะครับจำนวน 50,000 กิโลกรัมต่อปีนะครับเราก็สามารถเอามาคูณกับค่า emission factor ได้นะครับโดยค่า emission factor ก็จะมีการแยกก๊าซเรือนกระจกไว้นะครับก็ประกอบไปด้วยคาร์บอนไดออกไซด์มีเทนแล้วก็ไนไตรออกไซด์นะครับซึ่งเราใช้สมการนะครับหรือว่าสูตรการคำนวณของ IPCC นะครับแล้วก็ใส่ค่าความร้อนของเชื้อเพลิงที่เป็นค่าของประเทศไทยนะครับที่กระทรวงพลังงานได้มีการประกาศไว้นะครับหลังจากนั้นเราก็คูณออกมาอยู่ในรูปของก๊าซเรือนกระจกนะครับ CO2 มีเทนแล้วก็ไนไตรออกไซด์ทีนี้นะครับองค์กรใช้ในปริมาณเท่าไหร่เราก็สามารถเข้าไปคูณได้เลยนะครับหลังจากนั้นเราก็นำมาคูณกับค่า GWP นะครับหรือว่าค่าศักยภาพทำให้เกิดโลกร้อนนะครับปัจจุบันทาง TGO ใช้ AR5 นะครับมีเทนก็จะมีค่าเป็น28เท่าเมื่อเทียบกับคาร์บอนไดออกไซด์นะครับพอเราคูณค่า GWP มาแล้วนะครับก็จะได้ปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่อยู่ในรูปของหน่วยกิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์ equivalent หรือว่าคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่านะครับตรงนี้ก็สามารถนำไปใช้ในการรายงานก๊าซเรือนกระจกได้นะครับแล้วก็ขั้นตอนที่5นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการจัดทำเอกสารนะครับเนื่องจากการทำบัญชีรายการก๊าซเรือนกระจกก็จะต้องอยู่ในรูปเล่มนะครับก็สามารถดาวน์โหลดนะครับตัวแบบฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์ Word แล้วก็ไฟล์ Excel สำหรับการคำนวณนะครับผมก็มีลิงก์นะครับสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้นะครับตามลิงก์ที่ได้แนบมานะครับแล้วก็มีในเรื่องของเอกสารที่ฉบับที่1ก็คือ Word นะครับรายงานแล้วก็ Excel คำนวณแล้วก็ PowerPoint สำหรับการนำเสนอคณะกรรมการบริหารอบก.นะครับเพื่อให้การรับรองแล้วก็ขั้นตอนที่6นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการทวนสอบนะครับก็จะมีผู้ทวนสอบมาทวนสอบในเรื่องของ relevant completeness consistency accuracy แล้วก็ transparency นะครับซึ่งปัจจุบันก็มีด้วยกันทั้งหมด12หน่วยงานนะครับแต่ปัจจุบันทางอบก.ได้มีการประกาศไว้วันที่1ตุลาคม2564นะครับเป็นต้นไปนะครับหน่วยงานที่จะมาขึ้นทะเบียนทวนสอบกับทาง TGO ได้นะครับก็จะต้องได้รับการ accredit นะครับกับทาง NSC นะครับเพื่อเป็นการยกระดับมาตรฐานนะครับของหน่วย verifier นะครับของประเทศไทยนะครับให้เทียบเท่ากับมาตรฐานสากลนะครับแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับขั้นตอนที่7ก็จะเป็นในเรื่องของการรายงานปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเข้าสู่ในเรื่องของการรับรองนะครับตัวเลขนะครับซึ่งปัจจุบันค่าใช้จ่ายในการรับรองอยู่ที่ 8,500 บาทต่อองค์กรนะครับโดยผมมีโฟล์ชาร์ตให้ดูนะครับก็เริ่มจากบริษัทคำนวณนะครับซึ่งตรงนี้อาจจะคำนวณด้วยตนเองหรือว่าจัดจ้างที่ปรึกษาก็ได้นะครับหลังจากคำนวณเก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้วก็ส่งให้กับ Third Party ที่เป็นช่องเส้นปะสีแดงนี้นะครับในการรายงานปริมาณในการทวนสอบข้อมูลก๊าซเรือนกระจกเมื่อผ่านการทดสอบผู้ทดสอบนะครับก็จะส่งเอกสารมาที่ TGO นะครับแล้วก็บริษัทก็ไปกรอกใบสมัครนะครับออนไลน์บนเว็บไซต์นะครับหลังจากนั้นเราก็จะมีคณะกรรมการบริหารอบก.นะครับให้การรับรองนะครับเครื่องหมายคาร์บอนฟุตพริ้นท์ขององค์กรแล้วก็รวมถึงใบเซอร์ติฟิเคตนะครับสามารถเอาไปใช้ในการรายงานต่างๆได้นะครับแล้วก็ทาง TGO ก็จะมีการ Public นะครับ Disclosure ในส่วนของข้อมูลองค์กรที่ได้ผ่านการขึ้นทะเบียนทั้งหมดบนเว็บไซต์นะครับแล้วก็ข้อมูลทั้งหมดสามารถเอาไปใช้ในการรายงานนะครับเชื่อมโยงได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ISO 26000 GRI Report นะครับ SET Award นะครับแล้วก็ DJSI นะครับ
แล้วก็รวมถึง CDP นะครับที่เป็นหน่วยงานจัดสัมมนาในครั้งนี้แล้วก็ที่สำคัญล่าสุดเลยนะครับข้อมูลการเรือนกระจกสามารถเอาไปใช้ในการรายงานวันรีพอร์ตของทางกลต.ได้นะครับซึ่งในวันรีพอร์ตของกลต.ในข้อที่3เกี่ยวกับทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับมีการระบุไว้ชัดเจนว่าองค์กรที่อยู่ในบริษัทจดทะเบียนทั้งหลายนะครับก็จะต้องมีการรายงานข้อมูลการเรือนกระจกนะครับในสโคปที่1และสโคปที่2นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็จะต้องผ่านการทดสอบนะครับโดย Third Party ที่มีความน่าเชื่อถือนะครับหรือว่าขึ้นทะเบียนกับทาง TGO นั่นเองนะครับตรงนี้ก็สามารถเอาไปใช้ในการรายงานได้สุดท้ายนะครับอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถดูได้ทางเว็บไซต์นะครับ Thailand thaiCarbonLabel.tgo.or.th นะครับแล้วก็เรามี Facebook Fanpage นะครับ Carbon Business นะครับโอเคครับผมOkay, already. Thank you very much, Kantada, for joining us today. Yeah, it's really interesting. I'll share my screen again here briefly. And if you are interested to get in touch with Kantada and the TGO, yes, you can follow the contact information that is informed on the slide deck that we will share in the follow-up email. So thank you very much again, Kantada, for joining us today. Last but not least, we are also pleased to be joined today by Kun Somyatana Pasakanon, who is the Director for Sustainable Development, Good Governance, and Corporate Communications with Charwen Pokpan Group, or CP Group. In the earlier parts of the workshop, we have heard from Mr. Matt Sprague and Kuntada, who has shared a lot of information with us regarding greenhouse gas accounting. And in this part, we will hear from Kun Somyatana, who will share some practical insights and examples into how CP Group approaches the topic of greenhouse gas accounting. And Kun Somyatana leads the development and execution of corporate sustainability strategies at CP Group, one of Asia's leading conglomerates with operations in 21 countries, covering agri-food, retail, and telecommunications. And they work to embed sustainability into their core business strategy and operations through partnerships, capability, and a culture of sustainability. So we are very happy to have Kun Somyatana and CP Group joining us today. And without further ado, I will hand it over to you, Kun Somyatana. Thank you very much. Thank you very much, Frederick. สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับก็วันนี้ผมสมเจตนาจากเครือ CP นะครับก็รู้สึกต้องขอบคุณนะครับทางทีมจัดงานที่ได้เชิญทางผมเองและในเครือ CP ได้เข้าร่วมแลกเปลี่ยนในการสัมมนาในวันนี้นะครับผมเองก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็เราก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วทางเครือเองเราก็กำลังเรียนรู้ในเรื่องนี้อยู่ทุกวันนะครับมีหลายๆอย่างที่เรายังต้องปรับปรุงนะครับแล้วก็ปรับให้ตามมาตรฐานสากลต่างๆด้วยในวันนี้เองผมเองก็คงคิดว่าเป็นโอกาสที่จะได้มาแลกเปลี่ยนในสิ่งที่ทางทีมงานได้เรียนรู้ในช่วงเวลาหลายๆปีที่ผ่านมาในการทำในเรื่องของตัวบัญชีก๊าซเรือนกระจกขององค์กรนะครับแล้วก็บางเรื่องก็เป็นเรื่องใหม่ๆที่เรากำลังจะทำต่อในอนาคตด้วยนะครับผมขออนุญาตแชร์สกรีนก่อนนะครับYeah, we can see your screen. ครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ขอทำความรู้จักกับทางเครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับก็จะเป็นกลุ่มบริษัทในเครือนะครับในวันนี้ผมเองก็ represent บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดนะครับแล้วก็บริษัทลูกในเครือทั้งหมดนะครับในหน้านี้เองเนี่ยจริงๆเรามีอยู่ทั้งหมด14กลุ่มธุรกิจนะครับตั้งอยู่ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เป็นประเด็นสำคัญเวลาที่เราทำในเรื่องของบัญชีก๊าซเรือนกระจกขององค์กรนะครับในหน้านี้เองเมื่อสักครู่คุณธาดาได้พูดถึงในเรื่องเกี่ยวกับการตั้ง boundary นะครับองค์กรการที่จะเอาตั้งขอบเขตอย่างไรบ้างนะครับต้องเรียนทุกท่านว่าอันนี้ก็เป็น
สิ่งที่เราได้เรียนรู้มานะครับว่าในทางปฏิบัติจริงๆเนี่ยพอการที่ในเครือของ CP เนี่ยมีองค์กรที่หลากหลายนะครับในหน้านี้นะครับ14กลุ่มธุรกิจเนี่ยเรามีทั้งองค์กรที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับอยู่ตลาดหลักทรัพย์ในประเทศไทยนะครับแล้วก็อยู่ที่ตลาดหลักทรัพย์ที่ฮ่องกงนะครับแล้วก็มีบริษัทที่เป็นไม่ได้อยู่ในตลาดนะครับก็เป็นบริษัทจำกัดนะครับแล้วก็ยังมีบริษัทที่เป็นในรูปของที่เป็น JV นะครับที่เราถือหุ้นอาจจะไม่ใช่บางก็เป็นมีทั้งที่ถือหุ้นเกินกว่า50%นะครับแล้วก็อาจจะเกินกว่า10%, 20%นะครับก็คืออาจจะในแง่ของตัวfinancial control นี่ก็จะแตกต่างกันไปนะครับในทั้งหมดเนี่ยครับก็จะเป็นเรียกว่าเป็นความหลากหลายของธุรกิจนะครับซึ่งเราตอนที่เรานำมาพิจารณาทำบัญชีก๊าซเรือนกระจกนี่เราก็ต้องนำมาพิจารณาด้วยนะครับแล้วก็ทั้งหมดนี้เองนะครับก็จะมีบริษัทที่มีการทำข้อมูลบัญชีก๊าซเรือนกระจกของตัวเองนะครับเปิดเผยตามมาตรฐานต่างๆเนี่ยนะครับอยู่แล้วเนี่ยนะครับถ้าเป็นในประเทศไทยนะครับตามตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเราก็มีทั้ง CPO Macro True CPF นะครับที่ได้มีการทำตัวรายงานความยั่งยืนแล้วก็ทำบัญชีก๊าซเรือนกระจกมีข้อมูลเปิดเผยอยู่แล้วนะครับในบริษัทในประเทศอื่นนะครับอย่างที่ฮ่องกงเขาก็มีมาตรฐานในการรีพอร์ตที่บัญชีก๊าซเรือนกระจกเหมือนกันนะครับแต่ว่ารูปแบบเนี่ยก็จะไม่เหมือนที่เมืองไทยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ตอนที่เราเริ่มต้นเนี่ยนะครับเราก็ต้องพยายามalignment นะครับทั้งประเด็นทั้งหลายเหล่านี้นะครับให้สุดท้ายเนี่ยตั้งอยู่บนมาตรฐานกลางนะครับอันเดียวของเครือแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งก็คือว่าทั้งหมดนี้นะครับก็ในเรื่องของความหลากหลายเนี่ยนะครับก็ทำให้เราไม่ได้เริ่มพร้อมกันทั้งหมดนะครับอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งว่าเราก็เริ่มจากในประเทศไทยก่อนนะครับในประเทศไทยในกลุ่มบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ก่อนนะครับก็คือ True CPF CPO Macro นะครับเมื่อประมาณสัก10 ปีที่แล้วนะครับเมื่อ10 ปีที่แล้วนี่เราทางเครือเราได้มีโอกาสเข้าร่วมประชุมตอนนั้นเป็น COP 15นะครับการประชุม Green Climate Summit ครั้งที่15เมื่อ12 ปีที่แล้วนะครับก็เราเห็นความสำคัญของเรื่องนี้นะครับแล้วก็เริ่มที่จะมีการทำบัญชีก๊าซเรือนกระจกของตั้งแต่ของเครือตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับแต่ก็ขยายจากบริษัทหลักๆในประเทศไทยนะครับจนครบจากนั้นจึงขยายไปยังประเทศต่างๆนะครับประเทศต่างๆในครอบคลุมเป็นครั้งแรกจริงๆเนี่ยคือเมื่อประมาณปี 2017 นะครับที่ได้มีการรวบรวมแล้วก็เปิดเผยข้อมูลก๊าซเรือนกระจกขององค์กรนะครับก็เราก็มีโอเปอเรชั่นอยู่ในทั้งหมดในสโคปตอนนี้นะครับอยู่ที่21ประเทศนะครับก็หลักๆเนี่ยจำนวนในแง่ของโอเปอเรชั่นเนี่ยหลักๆก็อยู่ที่ประเทศไทยนะครับแล้วก็ประเทศจีนนะครับน้ำหนักไม่ว่าจะเป็นในสัดส่วนของรายได้หรือพนักงานเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ไทยกับจีนอยู่ประมาณสักกว่า80%นะครับแล้วก็กลุ่มธุรกิจที่กระจายอยู่ในแต่ละประเทศเนี่ยครับก็จะมีความหลากหลายนะครับเรากรุ๊ปปิ้งมาเป็นสายธุรกิจอยู่8สายธุรกิจนะครับตั้งแต่ที่เป็น agro industry กับ food นะครับ เป็นธุรกิจรีเทลนะครับเทเลคอมนะครับนอกจากนั้นก็ยังจะมีธุรกิจทางด้าน e-commerce นะครับ property development automotive industry นะครับแล้วก็ pharmaceutical แล้วก็ finance นะครับก็จะมี operation ที่เรียกว่าแตกต่างกันนะครับมากเหมือนกันนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะครับเราก็อยู่บนstandard เดียวกันนะครับเราก็ใช้ greenhouse gas protocol นะครับในการจัดทำบัญชีก๊าซเรือนกระจกนะครับแล้วก็รีพอร์ตโดยใช้มาตรฐานถึง GRI นะครับอันนี้ก็อยากจะแสดงให้เห็นว่าเรื่องการจัดการการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับเป็นหนึ่งใน15เราเรียกว่าเป็น Material Issue นะครับหนึ่งใน15ประเด็นสำคัญเนี่ยนะครับของเครือเรานะครับตามยุทธศาสตร์ความยั่งยืนนะครับอยู่ภายใต้หมวด Climate Resilience นะครับแล้วก็ตรงนี้เองเนี่ยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยในการดำเนินงานเรื่องของ climate change เนี่ยนะครับแล้วก็ความยั่งยืนเนี่ยไปพร้อมๆกันเนี่ยเราก็ใช้การมีส่วนร่วมนะครับแล้วก็เข้าไปร่วมกับแพลตฟอร์มนะครับโครงการต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับหนึ่งเป็นเรื่องของการได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยนะครับแล้วก็ในหลายๆเรื่องก็จะเป็นเรื่องของการแสดง commitment ร่วมกันนะครับล่าสุดเราก็ได้เข้าร่วมกับทางโครงการที่เรียกเป็น Race to Zero นะครับภายใต้การขับเคลื่อนของทาง UN นะครับที่จะคอมมิตที่จะช่วยกันนะครับ
ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกควบคุมอุณหภูมิของโลกไม่ให้สูงเกินกว่า 1.5 องศานะครับนอกจากนั้นเราก็เข้าร่วมกับเปิดเผยข้อมูลผ่าน CDP ปีนี้เป็นปีแรกนะครับเราก็ค่อยๆพัฒนาการเก็บข้อมูลต่างๆขึ้นมานะครับแล้วก็จนสามารถทดสอบโดย Third Party ได้นะครับทั้งหมดในสโคปทั่วโลกเนี่ยปีนี้เป็นปีแรกนะครับก็เลยเป็นปีแรกที่เราเข้าร่วมdisclose ข้อมูลผ่านทาง CDP Climate ด้วยเป็นครั้งแรกนะครับนอกจากนั้นจะมีองค์กรอื่นๆครับก็เป็นแพลตฟอร์มในการที่เราทำงานร่วมกับผู้มีส่วนได้เสียต่างๆนะครับตรงนี้เป็นเฟรมเวิร์กนะครับการทำงานด้าน climate change ของเครือนะครับก็อยากจะเรียนว่าเรามีอยู่6ขั้นตอนด้วยกันนะครับตั้งแต่ leadership commitment นะครับในการแสดงเจตจำนงของผู้บริหารลงมาเลยนะครับเรามีเป้าหมายนะครับที่กำหนดที่จะเป็น net zero ภายใน 2030 นะครับของสโคป1และ2นะครับการทำงานถัดไปก็คือเรื่องของการประเมินนะครับประเมินเรื่องของความเสี่ยงและโอกาสทางธุรกิจปัจจุบันเราก็ใช้แนวทางตาม TCFD นะครับซึ่งทางตลาดหลักทรัพย์เองก็สนับสนุนอยู่ในเรื่องนี้นะครับเราก็ adopt มาตรฐานตรงนั้นมานะครับแล้วก็ทำรายงาน TCFD report เนี่ยปีนี้เป็นปีแรกเช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของขั้นที่3เนี่ยการ define นะครับในเรื่องของเป้าหมายต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องไม่ใช่เฉพาะเรื่องก๊าซเรือนกระจกโดยตรงนะครับแต่ก็มีเป้าที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง food waste waste to landfill ต่างๆด้วยนะครับแล้วก็ในขั้นของการ implement นะครับก็จะมีการ implement โดยจัดลำดับความสำคัญนะครับดูในเรื่องของต้นทุนในการลดต่อหน่วยคาร์บอนที่ได้นะครับเรื่องของการวัดซึ่งเป็นหัวข้อหลักของการคุยกันวันนี้นะครับก็คือก็จะเป็นองค์ประกอบหลักเลยนะครับที่เราจะต้องวัดให้ได้มีความถูกต้องนะครับมี third party audit นะครับตามมาตรฐานสากลนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ย framework ในการทำงานก็คือเราต้องมีการสื่อสารนะครับไปยัง stakeholder ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในฐานะที่เราเป็นภาคีสมาชิกของUN Global Compact นะครับการเข้าร่วม CDP นะครับหรือนำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเหมือนสักครู่ที่คุณธาดาพูดนะครับทาง DJSI หรือตัว benchmarking ต่างๆนะครับซึ่งประเด็นการจะทำก๊าซข้อมูลการเปิดเผยข้อมูลก๊าซเรือนกระจกนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่หลายๆประเทศนะครับรวมถึงประเทศไทยก็จะเป็นสิ่งเป็นมาตรการบังคับละนะครับผมอยากให้นำไปสู่ภาพนี้ครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราเรียนว่าเราจากการดำเนินงานที่ผ่านมานะครับในเรื่องของ climate change เนี่ย10 กว่าปีนะครับแล้วก็แผนต่อไปในอนาคตของเรานะครับก็คือการตั้งเป้านะครับไปสู่ net zero ภายในปี 2030 นะครับแล้วก็จากการที่เข้าร่วมกับ race to zero ด้วยนะครับเราก็ต้องเป็นข้อกำหนดครับว่าเราจะต้องใช้มาตรฐาน science based target นะครับในการที่จะกำหนดว่าการไปสู่ net zero ของเรานั้นเนี่ยเราจะต้องมีการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของเราเองเนี่ยให้ได้เท่าไหร่ด้วยนะครับซึ่ง2030เนี่ยตัวเลขเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 42-50% นะครับเมื่อเทียบกับปัจจุบันนะครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่สนบ1และ2นะครับในการตั้ง science based target เนี่ยไปสู่ net zero เนี่ยก็คือเราต้องดูไปถึงสโคป3ด้วยนะครับตรงนี้เองเราก็พยายามปัจจุบันเนี่ยเรากำลังศึกษามาตรฐานอยู่นะครับแต่ว่าเป็นเวอร์ชันที่ว่าเป็น draft final อยู่นะครับตรงนี้เราก็กำลังรอมาตรฐานที่ว่าเป็น science based net zero อยู่นะครับซึ่งตัวทาง SBTi เนี่ยก็กำลังจะประกาศใช้นะครับวันที่28 ตุลาเนี่ยที่จะถึงนะครับก็เชิญชวนทุกท่านได้ติดตามตัวมาตรฐานที่กำลังออกมาด้วยนะครับเราก็อาจจะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับตามมาจากหลังจากนี้ไปนะครับในภาพนี้ครับก็เป็นนำมาให้ท่านเห็นภาพนะครับในสเกลที่เครือดำเนินการอยู่ในหลายๆประเทศ21ประเทศเนี่ยครับเวลาทำบัญชีก๊าซเรือนกระจกเราก็จะเจอนะครับประเด็นว่าในแต่ละประเทศจะมีกริดตัวนี้เลยเนี่ยเป็นกริด emission factor ที่แตกต่างกันนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ตอนที่เราทำแรกๆเนี่ยเราก็ได้เรียนรู้เยอะนะครับว่าในแต่ละประเทศเนี่ยการหาข้อมูลเนี่ยมันอาจจะอย่างประเทศไทยเราก็จะมีตัวแทนของข้อมูลที่นำมาใช้นะครับก็จะมีซอสของข้อมูลในค่อนข้างหลากหลายนะครับแล้วก็เรนจ์ของตัว emission factor นี้ก็แตกต่างกันเยอะนะครับตั้งแต่ต่ำสุดเนี่ยที่เมียนมานะครับ 0.2 กิโลกรัมต่อกิโลวัตต์อาวร์เนี่ยนะครับจนสูงสุดในประเทศที่เรามี operation นี่คือ1กว่านะครับ 1.19 ที่โปแลนด์นะครับที่เมียนมานี่จริงเป็นประเทศที่พลังงานนี่ราคาถูกที่สุดนะครับต่อหน่วยแล้วก็ emission ก็ถูกที่สุดด้วยเพราะว่าเขาใช้มีผลิตไฟฟ้าเนี่ยจากพลังน้ำเนี่ยประมาณเกือบสัก 75% นะครับในขณะที่โปแลนด์เนี่ยผลิตจาก
ถ่านหินเป็นหลักนะครับตัวเลขก็เลยสูงนะครับก็ตรงนี้เองนะครับก็นำไปสู่มาตรการต่างๆนะครับที่เราใช้ประกอบการวางแผนนะครับเมียนมาเองเมื่อกี้ผมเรียนว่า emission factor ต่ำนะครับพลังงานก็ถูกแต่เอาเข้าจริงในทางปฏิบัติเนี่ยก็เจอความท้าทายนะครับเพราะว่าพลังงานไฟฟ้าที่เมียนมาเนี่ยไม่ค่อยเสถียรนะครับแล้วถ้าเราไปที่เมียนมาก็จะเห็นว่าทุกโรงงานเนี่ยจะต้องมีเครื่องเจเนเรเตอร์นะครับมีถังน้ำมันดีเซลเนี่ยวางเตรียมพร้อมที่จะติดสตาร์ทได้ตลอดนะครับก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีข้อมูลที่เป็น stationary combustion เนี่ยเข้ามาทดแทนนะครับมาเพิ่มแทนนะครับของประเทศไทยเองเราก็อยู่กลางๆนะครับในประเทศทั้งหมดที่ใน21ประเทศนี้นะครับอันนี้ก็เป็นภาพหนึ่งครับที่เรามีการทำบัญชีก๊าซเรือนกระจกนะครับแยกเป็นรายประเทศนะครับในทุกประเทศนะครับแล้วก็ดูเทรนด์ของเขานะครับสิ่งหนึ่งที่ผมเรียนทุกท่านว่าพอเราได้มีการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับอย่างภาพนี้ก็จะเห็นว่าทั้งเครือเราเนี่ยนะครับมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกปัจจุบัน 2020 อยู่ที่ 5.68 ล้านตันนะครับทั่วโลกนะครับใน21ประเทศเนี่ยนะครับ 83% มาจากสโคป 2 หรือการใช้ไฟฟ้านะครับเราก็มีการทำเรียกว่าเป็นgreenhouse gas intensity นะครับต่อ unit revenue นะครับเพื่อที่จะจริงๆเป็นตัว cross check ด้วยนะครับว่าในแต่ละ operation เนี่ยเทรนด์เนี่ยนะครับเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆเมื่อเทียบกับลักษณะธุรกิจเดียวกันนะครับของมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับในการที่เราใช้มาดูกันว่าใน operation สมมุติในธุรกิจของโรงงานนะครับคล้ายๆกันเนี่ยแต่ถ้าค่า intensity มันต่างกันเยอะเนี่ยแสดงว่ามันอาจจะต้องมีปัญหาหรือมีโอกาสในการที่จะปรับปรุงยังไงได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของการใช้ข้อมูลนะครับแล้วก็จัด priority ในการดำเนินงานนะครับในอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับในที่ประเทศไทยจีนแล้วก็เวียดนามเนี่ยก็เป็นประมาณสัก80%กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับของการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั้งหมดนะครับก็จะเป็นจุดที่เราโฟกัสค่อนข้างมากกว่าประเทศอื่นๆนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างของแดชบอร์ดนะครับที่เราใช้ในการบริหารจัดการแล้วก็ปรับปรุงกระบวนการต่างๆนะครับที่จะใช้ดูแยกตามรายประเทศตามรายธุรกิจนะครับดูเทรนด์นะครับของการใช้พลังงานหมุนเวียนการใช้พลังงานประเภทต่างๆนะครับที่จะมีผลต่อการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับเราก็จะเห็นว่าบางทีเนี่ยไบโอแมสเนี่ยนะครับช่วงหลังๆเนี่ยก็จะมีปัญหาขาดแคลนนะครับก็ต้องไปสวิตช์ไปใช้อย่างอื่นนะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยถ่านหินเนี่ยก็จะต้องหมดไปนะครับก็เปลี่ยนไปใช้อย่างอื่นเพื่อที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นต้นนะครับภาพนี้เองก็จะไปเดี๋ยวจะขยายภาพอีกส่วนหนึ่งนะครับคือนอกจากสโคป1และ2ของเราภายในแล้วเองเนี่ยนะครับเราก็กำลังทำข้อมูลของสโคป3ด้วยนะครับซึ่งต้องเรียนทุกท่านเลยครับว่าตอนนี้เรากำลังพยายามเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับทุกวันนี้เราประเมินว่าสโคป1 2 3เนี่ยรวมกันปี2020เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก18ล้านตันนะครับเป็นสโคป1และ2เนี่ยแค่ 30% นะครับสโคป3นี่ 70% นะครับแต่ว่าเราทราบดีนะครับว่าเรายังเก็บข้อมูลได้ไม่ครบนะครับจริงๆแล้วเนี่ย 70% เนี่ยอาจจะขึ้นไปถึงประมาณสัก80กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ก็อยู่ในกระบวนการที่เรากำลังพยายามที่จะหาวิธีในการประเมินที่ practical นะครับแล้วก็มีความถูกต้องมากที่สุดนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่เรากำลังพยายามอยู่นะครับตัวหลักๆเลยเนี่ยคือเรื่องของตัวที่เป็น purchase goods and service นี่แหละครับที่ก็จะเป็นก้อนใหญ่ๆนะครับที่เราจะต้องหนึ่งคือเก็บข้อมูลให้ครบนะครับแล้วก็พยายามให้มีความถูกต้องนะครับให้ได้มากที่สุดนะครับข้อมูลอีกอย่างหนึ่งที่เราก็จะเป็นประโยชน์ในการทำงานนะครับคือเราต้องดูในแง่ของการ investment ด้วยนะครับในการทำโครงการต่างๆนะครับในฝั่งที่ไปช่วยลดนะครับว่ามีการ invest เท่าไหร่นะครับคืนทุนมี saving เกิดมาอย่างไรนะครับข้อนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่สำคัญนะครับที่จะติดตามว่าเราได้มีการดำเนินงานในการไปลดก๊าซการปล่อยก๊าซเหล่านี้ได้อย่างไรในแต่ละปีนะครับตัวนี้เองจะเป็นภาพขยายเมื่อสักครู่นะครับที่ผมกล่าวถึงสโคป1และ3ของเรานะครับก็ในปัจจุบันเนี่ยเราได้มีการสกรีนนิ่งนะครับว่าใน15แคตตากรีของสโคป3เนี่ยนะครับเราเอาเกณฑ์มาจับอยู่4ข้อด้วยกันนะครับคือปริมาณนะครับสีแดงเนี่ยคือเป็นปริมาณนะครับแล้วสีส้มมาเนี่ยคือเป็นเรื่องของตัวpotential นะครับที่เราโอกาสความเป็นไปได้ที่เราจะไปช่วยลดได้นะครับ
สีฟ้าเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของความเสี่ยงนะครับที่เกิดจากประเด็นของที่มาของแก๊สเรือนกระจกนั้นๆนะครับว่ามันมีความเสี่ยงติดตัวมาด้วยเนี่ยมากน้อยยังไงนะครับแล้วก็ criteria ที่4เนี่ยคือเรื่องของ stakeholder concern นะครับเราก็เอาตัวนี้มาให้คะแนนกันครับแล้วก็เพื่อที่มาดูว่าอะไรบ้างที่เราต้องจัดการก่อนหลังนะครับก็ตัวท็อปของเราเลยเนี่ยก็คือเรื่องของ purchase goods and service นะครับอันดับแรกเลยนะครับตามมาด้วยของ waste นะครับแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการขนส่งนะครับ upstream downstream นะครับอันนี้ก็เป็น4ข้อแรกเลยนะครับถัดไปเนี่ยปริมาณค่อนข้างเยอะนะครับคือเรื่องของ investment นะครับอันนี้เราก็ต้องดูใน portfolio ของการลงทุนในบริษัทต่างๆในเครือด้วยนะครับซึ่งตัวนี้ก็ไม่ใช่เฉพาะแค่เรานะครับในอนาคตเนี่ยบริษัทต่างๆนี่ก็จะต้องกลับมาดูนะครับว่าคาร์บอนอิมิชันหรือคาร์บอนเครดิตที่ติดตัวของบริษัทเองเนี่ยนะครับมีมากน้อยอย่างไรนะครับก็จะกลายมาเป็นต้นทุนนะครับของบริษัทในอนาคตด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เราดำเนินการอยู่นะครับสุดท้ายแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการรีพอร์ตแล้วก็ disclose นะครับเราก็มีการรีพอร์ตทั้งผ่านรายงานความยั่งยืนนะครับในตลอด6 ปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็อย่างที่เรียนว่าเราก็ขยายสโคปเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับจากแค่ในประเทศไทยขยายไปสู่ต่างประเทศตอนแรกก็ยังไม่ได้ทวนสอบข้อมูลโดย third party ทั้งหมดนะครับค่อยๆเพิ่มจากการไปทำ gap analysis ก่อนนะครับที่ประเทศจีนนะครับไปสุ่มเป็นบางประเทศเป็น operation ต่างๆนะครับเราทำ gap analysis อยู่3 ปีนะครับจนปีที่แล้วเนี่ยนะครับถึงเป็นการทำverification เต็มที่นะครับก็เพื่อที่จะมีการปรับปรุงนะครับโดยต่อเนื่องแล้วก็จัดการกับข้อผิดพลาดนะครับที่จะพบได้นะครับก็อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งครับที่อยากจะแชร์นะครับก็เป็นประสบการณ์ในการทำงานในวิกฤตโควิดนะครับการไปทวนสอบที่ปกติเนี่ยจะต้องไปออนไซต์เนี่ยนะครับก็ทำไม่ได้นะครับโดยเฉพาะในต่างประเทศอย่างที่จีนอินเดียอย่างนี้นะครับก็จะเป็นรีโมทนะครับรีโมทก็มีทั้งแบบที่นี่ครับในรูปที่มีการจัดประชุมกันแล้วก็ไปดูออนไซต์นะครับถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมาดูกันนะครับรีโมทในแบบที่ดูในส่วนของข้อมูลนะครับก็จะเป็นการแซมปลิ้งต่างๆนะครับแล้วก็ตรงนี้เองเนี่ยก็ในการเลือก verifier นี่ก็สำคัญนะครับก็ต้องดูว่าอย่างเรามี verifier นะครับที่สามารถพูดภาษาส่วนใหญ่พูดไทยหรืออังกฤษได้ไม่มีปัญหานะครับแต่อย่างที่ไปที่จีนเนี่ยเราก็ต้องมี verifier auditor ที่สามารถสื่อสารได้กับคนของเราที่ประเทศจีนด้วยนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างของตัว indicator ที่เรามีการทดสอบเป็น third party นะครับที่ผ่านมาเราก็ทดสอบเราค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็อยากจะแชร์ว่าเราไม่ได้ทำทีเดียวทั้งหมดนี้นะครับปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเรามีการทดสอบสโคป1และ2ไปแล้วนะครับแล้วก็ปีนี้นะครับจะเป็นปีแรกที่เราจะขยายไปสู่สโคป3สโคป3เราก็ไม่ได้ทำครบทั้ง15นะครับเราก็เลือกตัวท็อปของเรามานะครับเมื่อกี้5ข้อเนี่ยครับเรื่องเกี่ยวกับ purchase goods and service นะครับแล้วก็ waste แล้วก็ investment ก่อนนะครับก่อนที่ในอนาคตก็จะพิจารณาในการขยายเพิ่มเติมขึ้นมานะครับสุดท้ายแล้วครับอันนี้ก็เป็นการแชร์ว่าจากข้อมูลต่างๆมานะครับเราก็มีการทำตัวประเมินนะครับเอามาประเมินว่ามันมีเทคโนโลยีอะไรบ้างโดยที่ดูที่ต้นทุนนะครับดูที่ต้นทุนต่อหน่วยการลดคาร์บอนนะครับออกมาเป็น marginal abatement curve cost curve นี่นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เราใช้ไกด์ในการตัดสินใจในการลงทุนเพื่อลดก๊าซเรือนกระจกนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมันมี potential ที่จะลดได้มากน้อยได้อย่างไรนะครับต้นทุนเป็นเท่าไหร่นะครับแล้วก็สุดท้ายอย่างที่เรียนครับอันนี้เป็นรีพอร์ตเล่มแรกของทางเครือเหมือนกันนะครับที่เราเรียกว่าเป็นการรีพอร์ตตามมาตรฐานของ TCFD นะครับเรียกว่าเป็นของเจริญพงษ์พันธ์ Group Climate Related Risk Management Report นะครับอันนี้ก็ผมคงไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะไปดูได้ในเว็บไซต์ของทางเครือนะครับผมก็ขอจบการนำเสนอในส่วนนี้เพียงเท่านี้ก่อนครับขอบคุณครับ Thank you so much, Kun Samitana, for joining us. It's very interesting to see how such a large and complex organization is going about it. And yeah, it's very interesting to see the systems that you have in place and also to learn about some of the challenges. So thank you very much for joining us today and for sharing the information.
Kun Sametana and Kuntada, we did receive a few questions for you, but I will follow up with you after the event if you don't mind to share with you, because in the interest of time, I will end the webinar here. But thank you again very much for joining us today. And that concludes our program for today. It's been a long workshop, but thank you very much to all of the speakers and to all of the participants who joined us for this session. We really hope that you found this useful, and we will share the slides with you and everything, and hopefully this can be a tool for you to also implement in your own organization. Before you leave, we would really appreciate if you can take a few minutes to complete a short survey to provide feedback on this session. Same as yesterday with GRI, please follow the link on the screen or the QR code. We're also going to put the link in the chat. Thank you very much, Maria. And then in the form, please select multi-country, CDP worldwide, and then advanced workshop. So this feedback will really help us to also see how we can improve training in the future. So thank you very much for doing that. And then just finally, we have one more workshop as part of this project, and it will be on the 18th of November. The topic is a little bit different. We will be talking about TCFD in finance, and we will talk a lot more about environmental action from the finance perspective. So please be on the lookout on the invitation. It will be shared by our partners at the Stock Exchange of Thailand in not too long. So thank you very much, everyone. Again, thank you for joining us. We really appreciate it, and we hope you found it useful. So with that, goodbye, everyone, and have a nice afternoon and evening. Bye-bye.